Nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yuna. Apia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki, nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskun, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa, stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou. Di bo kurason. Duna mi dor, duna mi dor. Bon dia, bon dia, bon tardi. Bon bini un bia mas den nos programa Ban Mas Profundo. Riba un dia ku un dia speshal pa hopi hende den selebrashon di Biernes Santo. Un dia ku hopi ta rekordá e echo ku Hesus a sakrifiká su bida i a muri na krus manera un kriminal, mientras su úniko objetivo ta ta pone e hendenan spiritualmente mas serka di loke su Tata a siña, ke pa nos sa, ke pa nos sigui den su norma i balornan. Anto splika e ròl klave ke ta tin di hunga. Naturalmente. E grupo religioso hudiu ku tabata ta preferá ku ta nan ta manda den asuntunan spiritual no kier a rekonosé ku tur e evidensianan i tur e señalnan spiritual ku tabata mustra ku e tabata e Yu di Dios ku a bira hende na tera ku e propósito klave pa por Tuma riba su mes piká di hende, tuma riba su mes e debe ku Adam ku Eva, foral e promé Adam, esei nan Hesus e di dos Adam, e promé Adam a pèrdè e derechi pa biba pa semper riba e tera kinan den pas i siguridat i prosperidat pa semper. Hende no ta muriendo, kita esei riba hende pa e por den un posishon nobo, mustra ku bou di pruebanan mas pisá e ta resistí esun ku a ataká Adam i Eva hiba nan na engaño, na no papia e bèrdat, na trose e bèrdat. Trosementu di bèrdat. P'esei awe nos tema ta bèrdat versus mentira, kon importante bèrdat ta. Pasobra pa falta di pega na loke ta bèrdat, awe abo ku mi ta muri. Nos sabi ku nos hospitalnan wòki ta yen yen. Dikon? Pasobra hende ta kometé erornan, ante erornan tin nan konsekuensia ku nan. Ke desir, mi a bisa awe ta ser rekordá e dia einana, aunke segun kalendario hudiu E aña hudiu ku nos ta biba den dje awoki ta aña 5781, ke desir di 14 di Nisan 5781, si bo bai bek 14 di Nisan 33 era komun, ta e ora ei na bahada di solo na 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 riba e djabièrnè ei promé ku Pasku dal aden. Ta e dia ei ku Hesus a ser kohe presu i tambe finalmente ta ser krusifiká. Tur kos ta tuma lugá riba e djabièrnè einan. Anto ta bon pa bo sabi ku ya tin un grupo ku a selebrá kaba e konmemorashon ku Hesus a establesé e tempu einanan, ku ta e konmemorashon di rekordatorio di e importansha di e sanger ku el a drama i tambe su kulpa. Esta ora pa nos para ketu awe, nos un invitado spesial, nos Gwendel Mercelina. Anto, komo politiko hoben, ku awor tambe ta drenta nos parlamento, mi ke bai un kombersashon kuné for di e área di Kòrsou. Mi ke bai un kombersashon kuné kaminda mi sabi ke tin un nètwèrk hopi grandi pa nos tende for di dje, pasobra e i ami nos a keda lantá te te tres or ta wak kon kos tabata move den Tweede Kamer. Laga mi yama Wendel bon bini. Wendel, bon dia, bon bini. Un felis dia pa bo meneer Tico y tambe pa e laga nos bisa e Facebook videntenan cu ta sigui semper bo programa, bo podcast online cu ta asina interesante pa mas profundo. Anto mi ta spera cu ya den e forma aki nos por contribui pa nos por mas profundo riba topiconan tambe cu lo ta di suma importancia pa pa comunidad di Corsou mes en general compronde kico ta pasa riba e panorama. Anto, um, sí, no, mi ta spera ku, ku nos por, bo sa, elaborá i siña for di dje, paso bo ta mira di e wega di un demokrasia muchu mas tantu tempu di eksperensia i kon nos demokrasia ta desaroyando den su forma úniko, pero tambe ku nos mester por balorá i komprondé kiko nos mester ke protehá pa hasi nos úniko. Sí. Drecha bo kámara un tiki, pasobra mi ta mira mitar kara so, bon? Ok, mi ta sòri así. Sí. Sí, pasobra hunto ku e tema di engaño, nan ta bisa, na papiamentu bo tin mas di bisa gaña. Pero e palabra, palabra pa liegen ku nan usa den Tweede Kamer ayera tabata gaña. Mas interesante ta ora Silvana a bin, el a bisa su mama siñ'é no gaña, su mama siñ'é niet jokken. El a usa e palabra mas duru ainda, jokken, je mag niet jokken. Anto, otro un punto ku mi ke trese den e kombersashon aki nan, nos programa ta purba moda di bai ku e téknika di diálogo. Diálogo ta nifiká ku nos ta invitá mas hende pa no resultá ku nos ta kai den e eror di pensa ku ta nos tin tur sabiduria, ta p'esei nos ta hasi pregunta, nos ta hasi preguntanan skèrpi, nos ta tende bon, nos ta perkurá pa nos posishon tambe ser spliká. Loke ta nifiká ku si nos ta hendenan rasonabel, ariba sierto momento nos por yega na mihó komprendementu si e posishon ku nos ta tuma si e ta bon si òf nò. Dami djis repasá un par di punto. Den un debate bo ta bringa pa gana bo argumentonan, e ta no personal, e ta trata di konvensé otro, e ta selectief luisteren, bo ta djis wak hende kabi papia pa bo harma bo strategia pa bo mustr'é ku mi tin rason i mi ke haña es rason i mi ke gana e bataya. Mientras tanto den un diálogo, manera mi programa, e programa aki ta, ta un topamentu ku mentenan ta p'esei mi ta hala fe dje área di polítika, sino bo bai tras di hendenan ku tin un vishon pa kos bai bon, anto nan lo move den arenanan varios, e por ta medisinal, e por ta kualke área, pero tambe arena polítiko pa por bisa kiko nan ke hasi ku nan konosementu. Esei si ta personalmente, pasobra mi ta por bai den i hende ta por bin. Serka mi, nos a investigá kosnan pa nos por haña komponente mihó. Nos ta skucha bon, anto nos ta purba na haña un komprondementu mas profundo, pero na final ta esun ku ta sigui ta bisa si e ta konvensé nan si òf nò, si nan ta kere si òf nò, pasobra hende ta liber pa skohe esei tambe. Kèsè ku esei ta kla, anto laga mi pone den e kuadro di bèrdat akinan. Ayera den Tweede Kamer tabata un bataya di ken ta papia e bèrdat òf skonde e bèrdat. Ta mi bo vishon riba esaki. Bon, bèrdat ta basá riba un sierto grado di realidat, no? Pasobra atrobe, bo bèrdat no ta mi bèrdat, no ta e bèrdat. Mientras tantu, mientras tantu nos por kambia riba un liña ku abo por sa ken e e hende ku abo ta, kiko bo ta para p'e, anto unda bo ta mira. E realidat ta un ròl, einan bo tin ku kuminsá delineá unda bo ta posishoná bo mes. Anto den polítika ta un kos masha ticklish, laga nos bisa asina, pasobra bo ta hungando ku un bèrdat kolektivo. Kiko bo ke pa ta e bèrdat kolektivo? Kiko bo ke mira pa e hende ku bo ta sirbi komprondé komo esaki ta e e realidat, esaki ta e bèrdat ku nos ta konfrontando nos mes kuné? Por ehèmpel, nan mi djis duna un ehèmpel. A bini un tempu ta bisa ku Kòrsou ta fayit. E bèrdat ei a wòrdu kuestioná. El a wòrdu kuestioná pasobra a bisa ku no ta bèrdat, etsetera, etsetera. E komunidat a skohe entre e bèrdatnan ei. Realidat ta ku awe nos por bisa sigur ku bo sa ku nos no tin sèn pa sigui. Ke men di bai yega na un ekstremo un bes mas ku bo tin un komunidat ku su kasa ta kasi nulo. Ke men awor ki por ta tin algun kosnan den e kasa ku ta pone nos sigui sobreviví riba mesa i esei ta basá riba fiansanan ku nos a hasi, pero ta ta un bèrdat e ta. Awor tin polítiko ta bisa bo, e bèrdat aki sin sugarcoat e, tin otro ta duna bo un berdad cu, ah no, si, tin algo den nos casa, anto esey ta sosode. Dus, bo, bo, bo tin, bo tin diferente tipo di berdad, anto e cos ta kico e hende ta mira den su realidad como su berdad. Anto e, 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 e debate di ayera ta basa riba un berdad di kico ta e e e realidat ku a wòrdu papiá den un fase di verkenning, den un fase di konosementu pa forma un gobièrnu. Anto na momentu ku un hende a kometé un, pasobra pa ami e pa ami e no ta e no ta un eror, pero e por el a bira un eror na momentu ku prensa a hasi su trabou debidamente di bai i enfoká ta kiko tin para riba e papelnan ei. Pasobra ta un verkenner a sali pasobra el a bira malu, el a haña sa ku e tin covid, ta covid positif, el a sali for di un kombersashon di, laga nos bisa, informashon, verkenning, konosementu di kua partidonan por forma otro, pasobra e fase aki na Hulanda a wòrdu saká for di mannan di rei, di mannan, laga nos bisa, mannan di di rei òf la reina, anto el a bin kai den mannan di esnan ku ta representá e pueblo. Kual ta un kos ku ami personalmente tambe lo deseá pa sosodé aki na Kòrsou. Ku bo ta bin haña ku Parlamento di Kòrsou ta karga e proseso kompletu di e proseso elektoral kompletu, laga nos bisa asina. Ku bo ta karga e responsabilidat ku asta Parlamento tin ku nombra ken ta bira informador, Parlamento lo nombra ken ta formador. Des no solamente riba posishon ku e ganadornan ta tuma den bai serka gobernador anto gobernador ta nombra nan, no, laga e wòrdu nombrá dor di parlamento. Pasobra e proseso mester por wòrdu bira dinámiko pa e sirbidó ku bo tin, pa e e hende ku a vota pa bo i depositá su konfiansa i ke komprondé na unda bo ta bayendo. Ta p'esei e debate ayera ei tabata sumamente importante, pasobra e tabata mas serka di e pueblo. Si e tabata den man di rei, awe niun dje kosnan aki lo no a pasa, nos lo no ta sa ki ta pasando, pasobra e lo no ta asina interesante mas. Dus, tin hende ta haña ku mihó e keda den man di rei, e fout aki lo no a bin. Pero errar es humano. Errar es humano, i humano mester por komprondé kiko ta pasando ku su realidat. Pasobra atrobe, e bèrdat ta basá riba un realidat. Oke, den e fout ku a sosodé, Kasha Ollengren, ku ta un dje verkennernan huntu ku señora Jorritsma e tempu ei, so nan a kambia verkennernan i awor ke atrobe, basá riba lokual ku a sosodé ayera, lo bai bini un informador ku ta wòrdu nombrá dor di Tweede Kamer. Ke men, asta Wouter Koolmees ku mi no ta kòrda e otro su nòmber mas, nan lo no bai funshoná mas komo verkenner. Ke men ta bai tin un fase nobo ku ta bai tin un informador. Pero bon. Anto e den ta bin un kambio den e e amiendanan ku nan a pidi pasobra nan a pidi pa e verkendernan no ta miembronan di e Ku ta gobièrnu. forma parti di e gabinete demisionario. Ese ta fo. Precies. Ese si tambe ta Pasobra modifiká esei su ta eso, e ta e ta duna bo checks and balances. Si bo ke biba den un komunidat ku ta muchu mas proaktivo ku su demokrasia, no, bo mester por sinti e checks and balances nan. Anto esei ta e dushi di lokual ku bo por mira i i atrobe e ta formando un komunidat. Anto esei ta e kos ku nos mester por sòru den nos demokrasia tambe. Pasobra nos tin un demokrasia hopi yòn, pero nos por mira di demokrasianan asina aki ku ta den Reino pa nos por skohe e kosnan bon di nan pa nos hasi mihó pa nos. Esei ta na mi opinion. Pasobra e pueblo aki tambe mester por forma su mes pa por komprondé e proseso polítiko ku e ta skohe p'e. E mester por sa dikon mi ta skohe pa un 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 parlamentario. Pasobra ke ainda tin hende ta pensa ku mi ta skohe pa un lider pa bira prome minister. Esei no ta e kaso. Bo ta skohe pa e hende ku bo ke pa bira bo parlamentario. Pasobra na e momento ei e konfiansa ku bo ta depositá den dje, abo sa kon bo ta tene skèrpi. Abo, anto esei ta pasa Por ehèmpel, ora bo mira e hende ku den ter e debate aki pasobra nan ta yama e Omtzigt-debat. No ta solamente un mislukte verkenningsdebat, pero ta un Omtzigt-debat ku ta basá riba Pieter Omtzigt, ku ta e persona ku a haña riba 354 mil voto, ku ta sinku asiento na su nòmber. Na su nòmber den e komunidat hulandes. Anto e kos aki ta bisa bo hopi pasobra ta p'esei e preshon a bini ku un debate asina ki mester a sosodé. Pasobra ku ta pa ku ta pa Prome Minister demisionario i tambe Voorzitter di Rijksministerraad Mark Rutte le no tabata nesesario. E koki lo no ta nesesario p'e. Pasobra pa e e koki ta weekends, laga nos bisa asina, i bo ta sintiele den su prome salida den e debate djayera. E posicionamento ku el a bisa ya, e no ta, e ta korda. E e ta mira e ko, ta asina e kos a bai. Dus e tabata tin un posicionamento hopi ya, dikon nos ta hasiendo moeilijk? Dikon nos ta hasiendo, dikon e kos mester bira, dikon mi mester ta kinan mes? Mi tin hopi kos mas importante di atendé. Corona ta un kos sumamente importante awor aki pa e pais. Dus bo ta sinti ku e manera ku el a posishoná su mes promé instante den e den e realidat ta pa, ya, mi bèrdat no ta importante eigenlijk awoki. Laga e kos bai. Bo a komprondé? Anto e kos ei hende tin ku komprondé. ku na momento ku e bos di pueblo, ku ta e parlamento di bo pais manda yama bo, e tin ku e tin un grado di rèspèt ku bo mester duna. Pasobra si e esho a bira un kos importante den komunidat, ku prensa komo e watchdog, ora ta e kuarto poder di demokrasia, e no ta unu ofisial, pero ta e kuarto poder di demokrasia, pasobra ta e eigentlik tambe mester sòru di tin e balansa. A sòru di mustra kiko a wòrdu papiá den un verkenningsfase kual no mester tabata ta, pasobra o mayoria bia den un verkenningsfase nan ta konsiderá bo ta bezig ta wak midi, bo ta midi, bo ta midi pòls, bo ta midi kiko ta e kosnan, bo ta midi kiko ta e kosnan, e e realidatnan ku e partidonan aki por tin en komun pa por bai sigui traha ku otro pa por yega den un parti di informashon, informador, manera nos na Kòrsou ta den awor aki, pa despues di bo yega na un formashon. Anto na momento ku bo yega na formashon e ora ei normalmente bo tin repartimentu di kartera, por tin ken ta bai bira e pòpetjenan, etsetera, etsetera, etsetera. Pero hopi dje kosnan aki no ta kosnan ku ta ser zwart-wit skibí. Ke men no ta ta kosnan ku ta duna espasio na e fatsun di hende, na e e e disensia di hende pa por. Awor hende ta kambia, kultura ta kambia, tin desaroyonan ku bo ta mira ku dor ku tempu ta desaroyá, fatsun di hende tambe ta kambia. Dus e loke ku tabata ta norma i balor na diesocho nobenta, un ta norma i balor na binti binti un mas. Dus e ta kambia, pero tin sierto kosnan ku tin ku ku ta keda. Anto entre nan ta e transparensia. Kon bo informashon ta bin transparente dilanti? Anto einanan hende ta bai definí den nan realidat kiko ta bèrdat, kiko ta mentira, etsetera. Anto bo ta mira, abri? Ayera sí tabata ta kla ku un tema ku hopi bia nos por ke pensa ke ta kambia, pasobra bèrdat Tin banda di dje mentira. Bèrdat tin banda di dje peliger. Dikon? Si un hende ta bisa bo, si bo bai rèks, bo ta bai yega kaminda bo tin di bai kaba, si bo bai links, bo ta bai den un presipisio. Anto e bira e bòrchi e manda bo links. Kiko el a hasi? E no solamente a gaña bo, el a mata bo, pasobra el a despista bo i el a hinka bo den risiko innesesario. Pero pa tur e Hulanda puritano ku ta aseptá un kantidat di kos ku ta normanan ka kambia, ayera e tema den parlamento di gaña tabata esensial. Nan no ta aseptá gañamentu den Tweede Kamer di un minister. P'esei nan keda hasi e pregunta, Bo a gaña òf bo no a gaña? Awor ki bo punto di bista ta? Rutte a gaña òf Rutte no gaña? Ami, ami lo a, ami lo a posiciona mi mes diferente, na mi bisa asina. Si ami como hende, paso e politico ta un hende tambe. Anto Rutte por separa su mes masha bon mes den e cosnan aki. Pasobra e sa kico ta, ke mende, e ta keda un persona cu a wordo scohe pa casi dos miyon hulandes. Dus, mi tin ku komprondé ku dos miyon hulandes semper a mira e meneer aki for di aña 2010 komo e hende di mas korekto pa dirigí nan pais. Anto, ku lokual ku pa ami personalmente, ke men personal komo Gwendell, ta ku e meneer aki no a papia bèrdat. Sí, e meneer no a papia bèrdat. Personal. Pero e guerno politico mester por mira cu e manera ki ta voorzitter di Rijksministerraad. Dus mi tin cu bay sobrevivi cune vooral si nan bolbe scohe e manera aki pa bira e siguiente prome minister. Ke men ami como hende tin cu ta hopi cauteloso kico e hende aki su moves-nan ta. Pasobra pa ami for di na momento un hende a yega di wordo veroordeeld riba rasismo. For di e na momento ei, pa ami nunca lo mi por a vota pa e meneer aki. Esei ta Gwendell. Esei ta Gwendell. Pero tin un comunidad di dos miyon hende a vota specific pa e meneer aki. Specific. Ke men no solo konta kuantu voto su partido so tambe ta tin. Pero e mes komo hende ta tin kasi 1.9 miyon hende ku a vota p'e. Asina. Dus tin un realidat masha kla einan, pasobra mi bèrdat no ta nan bèrdat. Pasobra nan ta mira un kos otro i esei ta basá riba lokual ku nan ta pasobra kiko ta kiko nan ta overweeg pa nan kultura, kiko nan ta mira komo nan realidat. E ta konta mesun kos na Kòrsou. Nos tambe tin hendenan ku a vota pa hendenan ku a wòrdu kondená. Ke men di, e ta un e ta un realidat ku nos mester por mira ambos banda. Pero kiko ta pasa? Nos a kustumá di ta un tiki mira nan komo e mihónan. Nan no nan ta nan ta hendenan perfekto. E hulandes ta hende perfekto ku a hasi tur kos bon, ku tin. No, nan ta mesun hende ku mi ku bo i nan pensamentu asta tin bia dor di e arogansia di biba den un sistema ku tin mas tantu tempu, di mas tantu eksperensia, di mas tantu sakeo. Pasobra e kos mi ta konsiderá bo a sakia historia di otro paisnan pa por krea di bo. E esei ta un realidat ku mi no por saka afó na momentu ku mi ta bezig ta atendé ku nan. Pero tin kosnan ku mi tin ku mira pa mi por siña, pa mi por traha riba un komunidat muchu mas mihó ku di nan, muchu mas konsiente ku di nan, muchu mas proaktivo, muchu mas efisiente. Pasobra esei ta pone ku nos komo un komunidat por ta un ehèmpel. Paso no lubidá, e pais Hulanda ta pertenesé na e tòp sinku paisnan mas mihó di mundu, anto ku diesshete miyon hende ke nan per kapita, nan balansa ta mas mihó ku paisnan manera Merka. Ku a poder, ku a poder, paisnan ku tin poder. Anto nos ku ta forma parti di Reino, ku ta ku ku ta partner ruman, pasobra ora nos ta mira ku nos ta outónomo den Reino, Hulanda komo pais tambe ta outónomo den Reino. Ke men bo tin kuater pais outónomo den Reino Hulandes. E kuater paisnan ei no ta ruman. Asina bo tin ku mir'é, ruman. Pero e realidat ta otro na momento ku bo tin un pais manera Hulanda ku ta grandi i tin su poder, anto ku ta manifestá e poder ei no basá riba lokual ku e, e laga nos bisa, e órden, e statuto, e e e lei di mas importante ta duna, pero e ta usa e poder ku e tin pa e por tene nos den su kumbiniensia i den balansa. I bo ta mira e mes un wega a wòrdu duna ku nan mes ayera. Ta p'esei ami ta bisa, el mismo juego ku Lasana ta hunga Perete, Perete ta hunga Lasana. Ta p'esei no hasi malu ku hende. Einan e punto ta, einan e punto ta bon pa yega na e punto ei pasobra imagina bo e potret aki, hopi bia bo ta bisa kiko paparazzinan ta buska, ta e potret aki, e serie di potret aki a permiti nan zoom in Anto ta para. E momento ei, preciso. Nan a saca mas potret, anto den dje bo ta mira net e angulo, anto un fotograaf di, laga mi bai zoom in. Anto na momento ku el a bai zoom in, el a mira precies, pasobra ora e señora a conta tambe ayer den debate, el a bira hopi emocional, bo ta sintié, mi por comprende, pero mesun cos, e por ta un, e por ta un momento ku dor di e presion Mi sa ki mas a hasi, paso e ta sinti ku e eror di mas grandi ta el a kometé. Sí. Pero bo ta E mira, eror di mas grandi. bo ta mira dikon tin hende ta para pafó, nan ta yama nan paparazzi, ta nan trabou nan ta hasi. Nan ta buskando pa sa kosnan ku e pueblo, pasobra esei sí tabata kla ora bo mira e e e karanan nobo ku a aparesé, e karanan nobo ku a aparesé asina ki nan, nan ta bisa bo Ta esaki a pone ku nos ta den parlamento paso pueblo ta kansá di e posishon mafioso di ku bo ta lubidá e pueblo, bo ta defendé otro instanshanan, anto bo ta bira omnipotente paso bo ta sa kos ku bo no ta tin mag di sa paso ta komo miembro di parlamento tur hende no e bor lo mester haña esa informashon pero via via atrobe no a revelá ken a slèk kua informashon. Anto, Ku tur e kos ku herumpinga pa tres voto, nan a manda asta e komo prome minister demisionario mand'é kas tambe. Precies, anto kiko ta kos? Bo ta mira kon e aparato públiko ta funshoná. Rudolf, na mi ama Rudolf bon mi. Rudolf, bon dia. Bon dia Tico, bon dia Wendel. Contento di mira. Rudolf. Igualmente. Nami, Rudolf, abi nos ta para ketu riba e palabra di berdad versus mentira, diálogo versus debate. Abo si a wak e debate ayer nochi? Un parti grandi m'a wak, anto mi mester bisa, mi mester bisa, mester admití tambe ku foral e parti ku ami a a mira tabata hopi bunita, hopi korekto. Hendenan tabata papia nèchi, Nan tabata haña kontestanan korekto, nèchi. Bo sa, e tabata den un ambiente masha ameno. Anto esei m'a apresiá. Lástima mi mester bai den otro Zoom meeting, anto m'a schuif e pa mi kaba wak e awe. Ami a usa, ami a usa mi dos pantayanan pa mi sigui tur dos. Unu pasobra mi tabata interesá pa wak kiko ta e strategia tras di awor kambia e forma di komuniká, pasobra si kada parti dek in ku ami tin e bèrdat apsoluto, ta bo ta faya, no? Anto p'esei mi a gosa ora Dòkter Semper, aunke ke ta un patronizing, ke si E ta patronize hopi kos, pero na final e di danki komo a siña un kantidat di kos fe bo. Ta nifiká ku nan tabata komunikando ku e hendenan na Kòrsou sin sa ta ken nan ta. Anto ta tin por ehèmpel, nan mi djis pasa un ratu ku Wendel, ta tin por ehèmpel, mi no tin su nòmber, e kabayero aki. Lisandro Ignacio. Si. Lisandro Ignacio. Lisandro Ignacio di tene ki ami ta responsabel, ke si no tira e palabra responsabel, Ami ta responsabel. Ta p'esei mi no tin mondkapje bistí. Pasobra mi no ta kome suku, mi ta train, mi ta subi mi sistema inmunológiko, mi ta sigui notisia. E ora ei dòkter Semper, dòkter Semper ta mi mustra, dòkter Semper ta bis'é, sí, pero kòrda bon, tin dies miyon dòkter, pero poisé abo ta buska informashon kaminda ku bo no mester buska ku ta robes pasobra bo tin di skucha ku tin un hende bo no sa ta kua informashon loke bo ta bisando tantu ora bo ta bin ke pleidoi ama studia ku plaka di pueblo abo paga pa via di belasting mi bai studia ke desir mi intenshon ta bon nos no ta duda ku bo intenshon ta bon pero bo tin di skucha ku meskos ku abo tin un opinion tin koleganan dòkter riba nivel altu, professor, dokter, doktorandes, ku tin un otro punto di bista na abo. Anto abo ta bisa, e responsabilidat individual, mi ta komprondé, pero abo ta interesá den e responsabilidat kolektivo pasobra bo meta komo esun pagá dor di gobièrnu, bo ta olbidá, bo ta pagá komo influencer dor di gobièrnu pa bo konvensé hende pa yega un herd immunity di 90%, loke no ta sosodiendo, un komunikashon ku no ta yegando. Anto huntu ku esaki bo tin Jackie Bandanan, Dòkter Ashley Duijf, ku tin mas, bo ta mira su body language, mas e punto di bista arogante, I know better than you, ke desir di you're not okay, I'm okay. Ku ta su derechi pa tuma e posishon enanan, pero e no a bai den skucha bon loke ta bisa, ke ta yanda un kantidat di informashon, entre otro di Diana Lebacs Domacassé, ku a bis'é, Shonnan, e problema aki ta un problema ku a kuminsá promé ku Covid, pasobra e gobièrnu su maneho di salubridat a faya, e gobièrnu su maneho di salubridat a falta Informashon i kòntròl di hendenan ku ta bende kuminda putrí, di hendenan ku ta venená nos pa gana plaka, ku ta amigu polítikonan, ka tene polítikonan den posishonnan ku nan ta. Den un SVB ku no ta rekonosé natuurgeneesherennan, pero ku tur natuurgeneesheer ta muri hamber pasobra hende finalmente ta willing pa paga su sèn pa buska su salú. Anto nan si ta bai e natuurgeneesheernan. Un start un investigashon ke natuurgeneesheernan. Ami tin informashon, mi no ta puntra bo, Ridolfo, so mi no ke komprometé bo, pero mañana riba un otro app group ku a manda gruponan, dos spesialista bai eigenlijk Bai purba mo di manipulá natuurgeneesheernan, purba mo di haña nan pa pasa e bakuna ei nan. No tin nodi di konfirmá, m'a haña konfirmashon di vários di nan ku mi ta haña ta un bèrgwensa pasobra básikamente bo ta bai sekende, bo bai puntr'é dikon su punto di bista ta asina nan, kon e por a like bo manera e debate, sino bo bai pa bis'é traishoná bo pensamentu, traishoná bo klientela, traishoná bo mes. Despues nos nos gaña saka un potrèt di bo, nos ta paga bo. Anto e tipo di kos ei ta manipulashon. Pero nos a balotá e públiko pasobra e públiko ta tin esnan ku ta ta pro, ku tin muchu muhé akinan, el a bon prepará, e ta bon prepará dor di esnan ku kier a posishoná e otro alternativa. So el a kuminsá tambe a base di informashon, esaki, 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 na final su rekomendashon ta, ami si ta bakuná, abo tambe bakuná. Pero Diana bisa bon kla, tin otro formanan pa handle e asuntu aki. E juffrouw aki tambe ku mi no konosé, tambe a hasi su pleidoi. El a hasi su pleidoi a base di loke el a yama ki garantia bo ta duna. Anto tur hende ta bira rònt dje pregunta di garantia, anto ku komparashonnan ku tin nada di ber ku e asuntu. Pasobra un pilot ku ta maneha un avion ku ta hiba bo e destino, no ta na bo e garantia ku e avion no por kai. Pero si e avion kai, tin asuntunan hurídiko ku e kompania ei mester come across. Te si e ta papiando di dje. El a bisa kon ta para ku e garantia ku si algu bai robes, un hende mester responsabilisá. Mi ta bisa bo ta e dòkter, pero si e kompania i si ta gobièrnu ta manda bo bai bakuná, Gobierno mester bisa bo, nos a papia cu tur seguronan na Corsou, e kleine lettersnan no ta conta pa vacunacion na Corsou, pasobra corda bon ta un experimento, PCR ta un experimento. Mi ta robes, Rudolf? Ta ta klop, ta klop total. Laat mi djis un stap bek. E manera kon abo a analisá e programa, ami no a yega asina leu. Ma wak e te na momento ku el a hasi e pregunta tokante responsabilidat. Ku mi a haña e un pregunta hopi skèrpi, ta tin dos pregunta i mi tabata gosa e manera kon e kosnan tabata bai. Pero si si bo trese e punto dilanti di seguro, seguro di bida, einan ta puntonan nunde mi tin mi Mi preguntanan ègt klave. Dikon no a papia bèrdat ku e pueblo? No ta interesá mi e vakuna, no ta interesá mi, pero papia e bèrdat ku e pueblo. Sí, akinan bo tin tres hende ku tabata hopi, hopi bon, tres hende hopi fuerte. Foral e dosnan sin tapa boka, pasobra i nan nan a pone un statement. Anto bon kla, es e kabayero ki m'a gos'é tambe, pasobra nan a mustra ku ata mi sinta akinan, mi ta sinti mi sigur, anto mi kurpa ta fuerte. Pero ban bek riba e parti di seguro. Nunda no a papia bèrdat ku e pueblo. Pasobra e korekto tabata pa bo bisa hende, Tende, nos ta bezig ku un eksperimento, anto bosnan tur ta partisipá den e eksperimento. Si e bai fout, ta abo a disidí, pasobra e kos sabí ta, anto ku hende no a realisá, ta bo ta wòrdu, bo no ta wòrdu obligá. Awor e mami wak den korant, anto nan ta bisa esunnan ku ke bai vakuná por. Dus bo no ta wòrdu obligá, pero na momentu ku abo yama, abo trae òfsprak, ta bo a disidí. Bo no por tene niun hende responsabel. Na momentu ora abo a bai einan, ta bo a bai riba bo propio deseo, desishon. Tres, ora bo bai sinta bo kita bo kamisa òf hisa bo manga, anto ta kla. Abo a permití. Nunka mas bo no por lanta anto bai bisa òf bo famia ku ta keda atras ta bai bisa a kometé un fout pasobra e meneer òf e señora, mi mama, mi tata, etcetera, tabata tin malesanan króniko, tabata sufriendo, anto tòg bosnan a laga e pas'é. Boso ta responsabel. No, nan ta bisa, pasobra ta bo a disidí. Dos, ora nan bai bati riba porta di seguro, seguro ta bisa nan lesa e lèter chikitunan aki. Aki nan ta pará si bo partisipá na un eksperimento, bo seguro ta. kanselá. Ora bo partisipá den un eksperimento, anto nos bai bèk trobe, e kos aki ta un eksperimento. Anto esei ta e kosnan habuzu, tin mas kos ku ta pasa den e situashon aki ku nos ta den. Hende ta wòrdu primí, pushá den un direkshon, nan ta pèrdè kabes. Esei ta un kos, un piká. Anto awe mi ta trobe malesa e parti chikitu di un ingezonden stuk den Amigu. Anto e señora Martina Gulu, señora Beatriz Martina Gulu ta papia tocante macht, poder. Un parti hopi hopi bon el a saca. Pasobra e cos aki no ta bin caba na aros cu coco. Kere mi, pasobra internacionalnan ta bezig caba ta implementando e Codico di Nuremberg. Anto e Codico di Nuremberg ta bisa bo bon cla cu bo no tin mag di experimenta riba hende. Anto nan ta haciendo esey. Dos, tin un precautionary principle di UNESCO, anto eydenan ta para bon cla cu bo no tin mag di aplica algo riba mi curpa sin ta mustra mi of sin prueba mi cu locual bo ta trece na mi curpa, den mi curpa, no ta bay haci daño na mi curpa. Awor, bo a pone henter un poblacion tapa su boca, usa mascaranan tapa boca cu no tabata adecua, cu no tabata bon, pero bo a stimula esey. Ki ta bay pasa cu e hendenan aki ora nan cuminsa cu nan claim? Si nan ta sabí, anto si nan paga tino riba informacionnan internacional. E cosnan ey ta pone mi rabia. Si bo puntra mi, Rudolf, bo ta pro of contra vacuna? Mi ta bisa bo, mi no ta contra. Mi ta pro vacuna, pasobra mi sa cuanto el a haci, cuanto siglo caba nos ta usando anto cu ta bay bon, nos a yuda cierto malesanan sali fo'i mundo, dus mi no ta contra. Tambe ta basa riba principionan di homeopatia, dus mi no por ta contra. Pero ora bo gaña un pueblo, ora bo bisa e pueblo ku e produkto ku bo den den bo man ei ta di tèst, ento el a pasa tur tèst, tantu miyon hende a pasa den e tèst. Hallo, kita nòmber tèst, e palabra tèst, pone eksperimento. Anto ora bo ta papia bèrdat, e ora mi ta sinti règt trankilo. Pero no bisa hende ku el a pasa den tur fase, pasobra e fase ku e ta den awor aki ta eksperimento riba e ser humano, anto e eksperimento ei ta stòp na fin di desèmber 2023. 23. Awor aki nos ta na 21, na mitar di aña. Ke men falta dos aña i mei mas pa bo pone e pueblo aki sufri i kaba kuné. Anto ora awor ei anteayer a sali den prensa ku Pfizer ta garantisa bo ku seis luna bo ta bon protehá. Kon bo por garantisá hende ku nan ta bon protehá? Anto ora bo lesa bon, bo mester komprondé, aki seis luna nos ta den fin di aña, nunda e siguiente grip lo bini. Tur aña nos tin un grip. Ki ta bai pasa ku e hendenan aki? Splika nan esei. Ata bo sa tur kos kon bon un vakuna ta ku bo a traha den dies luna, anto ku aprobashon ku tur kos. Ata bo sa asina tantu? Splika e hendenan aki kiko ta bai pasa aki dies luna ora un grip simpel bini. Anto drenta na e kurpa, anto hook up riba e eiwit, e proteina ku a spuit e. Anto, laga mi djis ultimo parti, ora bo bisa hende, ora bo gaña hende ku tur kos ta okey, bo mester por para anto bisa, ami a garantisá e personanan aki. Ser homber! Anto pone, manera nan a bisa den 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 Tweede Kamer, pone bo webonan riba mesa, anto para pa lokual bo papia. Pasobra hopi hende a sigui bo. Anto e ora ei bo a bisa nan ta oke. Ma e otro un kos hopi bèrgwensa, bèrgonsoso, ku un médiko ta bai televishon, anto ta bisa òf e ta bai riba un video, Pasobra mi no a mira esei na televishon, mi a mira riba un video, e ta bisa, Ami a pasa mi vakuna, anto mi por bisa bo, te hasta mi potensia a subi. Esta un bèrgwensa, esta un traishon bo ta hasiendo. Anto e kos nei no ta hurt mi pasobra mi ta wak e pueblo, anto dispensa mi pa e palabra aki, ta trata e pueblo aki komo e ta bobo, anto laga nos tene bobo. Anto esei mi no ta asepta, pasobra mi tata, mi mama, ami mes, mi rumannan, nos ta pertenesé na e pueblo aki. Kende bo no ta bin habusa di mi hendenan. Anto nos a yega na e punto Caminda e berdad, ken tin e berdad absoluto? Ma gosa den e punto di señor Semper ta bisa, ja, ta voortschrijdend inzicht, ta a medida, nos sa cu nos ta confundi bo, pasobra nos a bisa A, despues nos a bisa B, pero ta a medida cu ta bin mas prueba, pues ya nos por bisa C, podise si bo a haña e infeccion caba, ta casi considera manera un vacuna, anto Y ahorita un vacuna so bo falta, pero si bo añele dos bia podise no tin mester dje vacuna. Ke sidi a cuminsa cambia esey. Anto juist ta esey ta e punto cu e juffrouw akinana a trece varios be dilanti. El a bisa, corda cu bosnan no ta Dios. Bosnan tin tin bia punto di bista robes. Pasobra mi por saca un cantidad di cos, pero mi no ke hacié pa pa no pasa manera mi ta contra e desishon di wende pa bakuna. Pero tin tin pushamentu di medisinas a traves di e kanalnan di farma ku dòkternan ku ta tuma biahenan pen di 500 dòler, tuma biahenan bai afó, haña outo, haña pa nan pusha remedinan. Anto en bista ku plaka ta brua un kantidat di kos, e pregunta ta si nos ta welen pa lo ménos Skucha na e grupo. Anto fecha e grupo bo tin ya kaba esnan ku tin miedu pa bakuna. Pero podisé bo por konvensé nan. Tin esnan ku a bakuna ku kier sa di esei ta e solushon. Tin esnan ku ta ataká esnan ku no ta sigur kiko nan hasi paso segun nan, nan mester bakuna. Ku ta un punto di bista robes. Bo ta falta e respet. I tin esnan ku ke bakuná, pero nan ta bisa bo, pero abo tin di para garantia komo nashon. Bo tin di para garantia si un kos bai malu ku mi, ku mi a partisipá den un eksperimento kaminda mi a pèrdè mi bida. Ke si mi ta un mártir. Anto tin esnan pa motibu religioso ku no ta bai tum'é. I tin un grupo pa motibu di konvikshon, a base di investigashon. Nan por laga i ta profèser, no, pero Den komunikashon, un ta e profesornan. M'a mira asina tantu hende ku ta dòkter, dòktorandes, MBA, MD, bi kiko ku bo ke basha awa ora nan ta komuniká pasobra nan no por komuniká un idea. Ke disidi tin un grupo ku pa falta di komunikashon bo no ta. Ki bo punto di bista ta ariba e e similansa di un problema ku si nos dek en den kampo i no bai den diálogo Nos lo no solushoné i nos lo no yega 90%. No pasobra mi ta kontra pa yega 90%. Pasobra mi ta un investigador meskos ku nan. Mi sabi ku nan no ta bai yeg'é. Mirando ta kua ta e gruponan ku nan no por komuniká ni konvensé ku e strategia ku m'a mira einan, ku arogansha m'a mira einan, ku kulpanan m'a mira einan. Sin para ketu den mia kulpa bisa, Shonnan, lami mustra bo esaki. Ora ami a hisa e lockdown, ora ami a kuminsá bisa bisti tòg mondkapje, anke mas spièrta tur hende, rabia ku nan paso nan di Gerstenbluth ku minister no a bisti mondkapje ora bai buska e merikanonan. A ka defendé ku bo mester bisti mondkapje. Ora bo a kambia esei, anto laga e hulandesnan drenta. Kere ku sèn ta mas importante, lubidá di kontrolá nan. Awor ke a pasa ta, nan ta kinan wak kiko Hulanda hasi. Oproep aan de Nederlanders die tijdelijk op Curaçao verblijven. Esnan ku ta ingeschreven in Nederland. De actuele COVID-situatie op Curaçao is zeer ernstig. Nan ta bisa bo si ku mede doordat de regering van Curaçao voor geldwinst, no, de Nederlanders die in Nederland wonen, heeft toegelaten in goddeloze toeristische praktijken op Curaçao. De zorgcapaciteit ta malu. Awor, un kaminda e kontaminashon a tuma lugá. Awor nan a hasiba un par di pregunta krítiko. Ama yena yen kaminda mi nòmber? Si m'a bai un par di kaminda. M'a bai shu, m'a bai basketbal, m'a yena esei. Awor si mi ta tin riba un dia ta tin dia 24 m'a bai den dia 24 den kare di tres or ta tin un grupo di hende den. Kon a registrá e informashon òf a warda e informashon ei pa esnan ku ke ora nan no ta traha pa gobièrnu krea un banko di informashon? Kòrda ku ta hack informashon. Ke si ku tur e avalancha di informashon, nòmber, adrès, telefòn di hendenan. Ami un hende pone mi areyer nan di den restaurant nan stòp ku e práktika pasobra e waiternan ta tabèl hende muhénan pa transita ku nan. Pero loke mi ke mustra bo ta ku no tin un korelashon ku e método ku a harma pa bo por yega na unda e infekshon ta. Pero no ta tin un método asina pa ke hulandes. I ora e Hulanda bisa tur hende ku bai, anto esnan ku bai aki tambe, kòrda bin ku bo PCR test, si no bo ta drenta i bo ta bai den karantèna. Nos si di no drenta numa ku PCR falsifiká. Nos no ke rekonosé ku den maneho nos a kometé eror. Anto awor tin un grupo nobo ta pusha padilanti i tin motibunan. So mas hasi investigashon ku ariba sierto momento kada hende tin un chanchan pa bati i kada hende tin un un religion médiko tambe di siña. Pasobra ora bo ta den bo guru komo profèser ta kontra di mondkapje, bo guru komo profèser ta kontra di e bakuna. Anto abo promové, ta p'esei bo ta bèk, bo promové, bo no ta bira profèser. Ke si eigenbelang ta stroba e mesun hende nei di sigui duna informashon, ta saka un grupo kompletamente nobo. Anto mi si ta kere den diálogo, pasobra lo kosta hopi. Mi figurá bo, mi kasá poko dia bisa mi, bo ta kere komo tòg bo ta den e grupo lo bo ke bakuná? Mi di nò, mi no ta ainda, definitivamente lo mi no tuma e posishon, pasobra a base di loke mi sa, Anto, komo mi no tin miedu di morto, anto Gwendel, ama, ama muri bai dos bia bin bek. Ke desir di tur dia mi ta gradisi Dios. Ke si mi no tin miedu, I've been there. No spanta mi ku morto, no spanta mi ku interes di nashon. Interes di nashon bo mester a zorg pa SVB tabata paga natuurgeneesherennan. Bo ta bini zorg pa ta tin un programa di prevenshon, di, di informashon Kon si bo ta subi bo sistema inmunológiko? Ante e grupo aki ta eigenlijk tira puña ku ta 20 pa 30 aña pa bo subi bo sistema inmunológiko. Loke mi ta, mi no ta eens kuné. Ke desir di bo responsabilidat i responsabilidat nashon. Wendel, abo ta yòn, kon abo ta mira esei? Bon, den e fase aki ami ta mi ta kontento di tende ku ta pro bakunashon, pasobra ami a bakuna. Anto e ta importante pa ami, ami a wak pa mi responsabilidat. Dus na momento di esei mi mi ami tambe a eksperenshá near to death experiences den mi bida. Dus ami tin 32 aña di di bida, awor mi tin un responsabilidat muchu mas amplio di bai karga den e sentido ku mi tin ku ta un un figura muchu mas responsabel pa ku komunidat, dus ami ta mira esei komo den e kuadro di e importansha ei tambe pa ku mi salú mes, pasobra mi tin un un malesa malesa inmunológiko, dus ta p'esei mi tin ku protehá esei i basá riba esei mi mama mes ta parti di e tim di bakunashon, ke men ami ta mira di no solamente ku basá riba e informashonnan ku mi ta haña, pero mirando den e realidad cu vacunacion ta parti di un proceso den humanidad. Dus nos ta papiando di no ta e prome vacuna, nos a enter for di mucha cual mi no ta, ke men ami ta kere kere ke cos tambe mester ta algo cu e hende mes mester por scoge pi. Pasobra ta un risico cu cada quien mes ta acepta, pero Na momento ku bo ke biba den un komunidat, den un mundu ku ta sigui desaroyá, pasobra ami ta pensa e punto di salida mester ta, mi mester kuida pa mi por sigui biba. Anto e echo pa ami kuido mi bakuna tabata importante. Ke men ami tin e promé shot, e di dos shot so mi falta awor. Dus mi ta mi ta mi ta respetá sigur tur hende nan forma i manera di mira e punto ei, pero pa ami, ami ta wak komo mi responsabilidat di kiko ami tin ku hasi pa sigui pasobra mañan pa mi por sali for e pais aki nan lo bin duna mi bo a bakuna òf bo no a bakuna. Pasobra esei ta e realidat ku no solamente ta biba laga nos bisa Kòrsou ta parti di mundu. Dus mundu kompletu ta bai tin un formato. Anto e kos ku meneer Tico a bisa, pasobra nos mester por sa tambe, e mundu farmaseutiko no, e den tin hopi poder. Anto e no ta bai solamente riba poder di plaka, e ta bai na poder di poder di mundu. Des kòntròl riba hopi kosnan den situashonnan, den den desishonnan médiko ku ta sosodé. Anto ta p'esei e ta importante i einan mi ta hopi di akuerdo tambe riba pasobra mi konosé e e e laga nos bisa e punto di bista riba responsabilidat di kada hende. Anto na momento ku mi karga mi responsabilidat mi no por benta mi responsabilidat riba gobièrnu, mi no por benta mi responsabilidat riba mi bisiña, mi tin ku karg'é pa mi mes. Keme na momento ku ami skohe ku ami no ke un bakuna pasobra tal i tal motibu, mi ta kere den esaki, kere den esei, e eskoho ei ami tin ku karga kuné den mihó forma ku ta posibel i no solamente pensa ku pasobra ami no ke tuma bakuna òf pasobra ami a tuma bakuna mi ta bai mi ta bai sòru di Ataká. Bisa brainwash. Mi no ke bisa e palabra brainwash, pero brainwash un otro a hasi e lokual ku ami a hasi. No, esaki ta e posibilidatnan ku tin, skohe bo kaminda. Sí, anto bo a bisa un punto klave, mi ta duna Rudolf tambe chèns di drenta. Esaki, e bakuna aki, Korte Europeo a bisa e ta un deskriminashon di hende. Bo no tin mag di hasi esaki. Bo no mag hasi esaki. Anto a bende bisa bo, pasobra mi ke bay biaha, awor nan mi duna bo djis un ehèmpel na ántes. Por di ser bo yega tende na fin di aña ta tin e diferente kome kos ei, fe Venezuela ta diferente gaitanan. Anto un di e gaitanan ta bisa kritika riba e propaganda. Un yu ta bisa su tata, un yu hòmber di su tata, bo por kumpra always pa mi? Pasobra e tata ta bisa always, always ta pende muhé. E di no, di e di dikon bo ke always? E di no, pasobra mi ke bai kore kabai, mi ke bai landa, mi ke bai gosa, mi ke bai hasi esaki, mi ke bai hasi esaki. Ta nifiká e brainwash ei ta pone ku den un propaganda bo ta bisando, ey, abo no ta bai Colombia bo so, ke si mi no ta konfia bo, bai kore palabra na Colombia pasobra mi tambe ta pasa bakuna. Esaki nan ta manipulashon di hende, pasobra bo tin mag di spanta hende, ni ku morto, ni ku miedu, ni ku manipulashon di estadístikas, ku ora bo ta manipulá estadístikas, bo ta subié pa bo yega na noodwet, ora noodwet yega, Hulanda bisa bo, mi ta dal bo kódigo oranje, bo ta kuminsá bai ora e sektor di ku a lòbi pone nan habri frontera, bisa bo, bo sifranan ta klòp, bo di si, pasobra mi ta tin hende, mi sifranan ta klòp. Ke si bo ta manipulá ku estadístika pasobra falta elementonan klave, bo ta pone manera Aruba, kuantu hende djafó ka drenta, kuantu hende a drenta ku PCR test, kuantu hende a basa siguimentu, ken a bira mal akinan, ken a bai malu afó, ken a keda tratá akinanan. Anto e pregunta otro klave ta, si e hulandes ku bini akinan ku seguro di Hulanda no ta kubrié, pero leinan internashonal ta bisa bo ku bo mester dun'é tratamentu, ta ken tin di paga pa tur e gastunan grandi den ICT akinan? Awor ora bo hasi e pregunta, nan ta bisa bo get real. No, Kuminsá laga lokura. No, preguntanan ku ta meresé kontesta, si no bo ta manipulando un pueblo. Anto un hecho ta si ku e maneho no a logra konvensé e pueblo. E promé kos ku lo mi a hasi ta hasi un investigashon di hendenan na Kòrsou, kuantu hende ta wak konferensia di prensa. Pasobra di esei bo ta sa si hendenan ta sigui e konferensia di prensa dirèkt òf indirèkt. Ku un orea grandi, dos orea òf mitar orea òf basikamente papia bo kos, nos ta hasi nos kos. Ta nifiká e dos gruponan no ta konvensiendo otro pasobra a laga e hulandes hasi loke kier. Anto ta tin un grupo ku a bisa, awèl si e por hasi loke kier. Ami tambe ta besti loke kier, ku tur dos ta robes. Anto awor minister president mes ta bisa bo, mi tabata bai staycation, kese mi ta bai huntu ku nan. Manera yen yu Kòrsou ta bai huntu ku nan i denter nan, sea bai baila, sea bai gosa, sea bai go, pasobra afó por i nan si medio no ta bai. Anto e pregunta ta, ora e yu Kòrsou bai nan, ken ta kontrolá nan? Anto ora e sali, un hende ta sufisiente pa kontamina 5800 hende. Bon por tres mas. Ami laga Sí, pasobra ami ta sinti kinan anto mi ta wak e oloshi, anto mi ke bisa esaki. Bai bek un ratu, un par di stap atras, na Wendell a papia, Wendell a splika sierto kos. Ora mi a drenta den e programa aki, mi a kuminá Wendell. Mi a bis'é masha dia mi no a mira bo, mi ta kontento mira bo. El a deklará awor i algu ku mi no ta eens kuné. Esei ta un motibu pa mi tin rabia riba dje. Esei ta e motibu pasobra pa mi no ba wak e mas. Anto esaki nos a hasi ku nos pueblo. A brainwash nan, a gaña nan, si bo no sigui mi opinion, mi ta rechasá bo. Si mi no si bo no sigui mi opinion, bo no ta bai bula mas den avion. Anto eseinan ta e kosnan ku mi ta sara masha rabia riba nan, pasobra bo no por hasi esei ku un pueblo, bo no por hasié ku bo mes hendenan. E kos ei no ta korekto. P'esei mi ta respetá bo opinion, Wendell. Mi ta mi ta mi tin pashènt. Mi tin sinku hende ku awor ki ta hopi malu na kama, dos di nan ta birando hopi bon kaba. Mi tin sinku hende na kama. Tur e sinku hendenan aki a pasa nan promé vakuna, anto despues di esei nan a bira malu. Ami awor aki mi no ta tuma e konklushon, pero Tur dia mi tin e hendenan aki na telefon. Tur dia mi ta papia ku nan. Anto ora ki por bisa nan ta skuchando, nan ta atmití esei. Mi ta bisa nan ku kon a drumi ayer anochi. No me ya mas mi a mira bo ta bayendo dilanti. Sigui, lanta, kana un ratu, Come tal cos, bebe tal cos, sigui, tur forsa. Sí, pero mi ta sinti mi asina malu, mas m'a tuma e vacuna, anto wor. No, shon, ba sigui bo consenshi. Anto esei nos no ta bay papia riba dje. Kimen tur dia mi mester stimula e sinku hendenan aki. M'a wordo invitá pa mi ta presente ayer anochi den e debate òf den e diskushon aki, òf informashon komo ke yam'é. Anto m'a bisa no, pasobra ami no por bai sinta ei den nan, anto bisa ku e vakuna ta malu, e vakuna ta kiko, e vakuna, pasobra yora mi ta bai tuma un desishon kontra juist e hendenan ku mi ta stimulando tur tur dia. Ki mi ke bisa ku esei? Nos mester kuminsá respetá otro. Nos mester kuminsá aseptá otro mesun kos ku nos tabata aseptá otro. E pueblo ki ta bibando awor aki den un hansha, den un miedu, den un rabia. Nan ta wak abo, dor ku bo no tin bo tapaboka bisti, komo un di hendenan kulpabel ku nan ta den e situashon aki. Asina nan a wordi di brainwash. Por esei nan tin un famia ku ta hopi malu, por esei nan tin hende ku a muri den famia. Anto awor aki nan ta wak ku hende ku ta pensa otro, anto mi tin un beri riba esei, ta pensa otro, anto nan ta wak ku rabia. E kosnan aki ta fout. Nos tin un komunidat hopi chikitu, anto nos mester uni nan trobe. Tur hende ku su opinion, anto si nan a hasi sufisiente investigashon anto nan bisa he awanta. Bill Gates ta pará na televishon, na tele ku mi ta mir'é ku un un model di e DNA struktura ku e ta habri nan fi otro ku e ta saka unu anto ku un otro ta drenta na e lugá ei. Anto abo, un eksperto na Kòrsou, bo ta para den un rueda di prensa anto bo ta bisa ku e no ta hasi kambio den bo DNA struktura. Anto yora mi ta haña un habuso ku bo ta hasi ku e pueblo aki. Pasobra tin hopi dòkter, hopi profesor. Di nos mes, nos hendenan mes, ku sa sufisiente, ku ta lesa, ku ta wak, ku ta pasa den tur sorti di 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 splikashonnan di profeshonalnan. Anto yora bo ta kere ku ami mester desmentí e grupo ei? Ayera mi ta para na kasa na den un supermerkado, anto pa mi papia, mi no ta papia dor di un tapaboka, ma bahe anto mi ta papia. Awor e señora tras di tras di kasa ta pensa ku e por bai eduká ami. Wèl, einan mi a eksplotá. Mi ta haña hopi jammer ku mi mester a batisá riba un señor asina, pero nos pueblo a wòrdu mal informá. Nos pueblo, mi ta usa e palabra aki, a wòrdu habusá. Nos tin un problema hopi grandi djis aki. Kon nos ta bai hasi ku un pueblo kompletamente bruá? Pasobra ora e bèrdat aki bin riba mesa djis aki, anto ora hende wòrdu persiguí dor di kortenan internashonal, i mi ta spera akinan na Kòrsou tambe, nos ta bai mira hendenan ku ta bai bisa e e ta kon no ta hasi awor. Shonnan, nos tin problema hopi serio. Hende ta kometiendo suisidio òf gana di suisidio. Mi a papia ku muchanan yòn, middelbare scholieren, konta nan, papia nan, nan ta bisa mi, Ai, ki motibu mi tin pa mi biba? Nos ta papiando masha dia pa nos ban an grup terminá nos bida. Bo sa kon ki shòk m'a keda? Anto mi mes a papia, a papia, a papia ku nan, pasobra mi ta komprondé nan. E ta un, e ta un drama, anto nos no a kaba ku e drama aki. Nos ta bai mira e efekto. P'esei ami a tuma mi desishon, mi no ta sigui Mi no ta bai duna hende duda mas. Tur hende mi ta mustra nan ku mi tin amor. Ami ta brasa mi hendenan, mi ta sunchi mi hendenan, mi ta bishitá mi grandinan, mi ta sòru bon pa mi kurpa, mi ta sòru bon pa nan tambe. Anto si nan mester di un konsuelo anochi lat den ora momentunan di di lockdown, Mi ta bai sinta serka nan, si mi mester pasa ora serka nan, mi ta hasié. Pasobra nan no ta bai muri nan so manera a pone e pueblo aki kere ku asina ta bon. Ami a kuminsá ku duna informashon komo ta subi bo resistensia, anto kon bo ta hasi pa bo lesa un etiket anto bo komprendé. Anto e kursonan aki ta kompletamente gratis, kompletamente gratis. Nos ta sakando masha hopi sèn pa nos por filma, edit, anto hasi tur kos, pero ta pa e pueblo aki, pasobra e pueblo ta bai haña sa ku e mes por hasi hopi ku su kurpa. Danki. Nan mi hasi e pregunta aki. Suponé nos yega 80% di vakunashon. Anto nos no a logra domina esaki. Kiko ta e next step? Ban pone asina kinan. Dikon professor ku dokternan a manda bisa World Health Organization paga tino ku e bakunashon? Bo sabi ora bo bai dokter, ne ami ora mi bira verkoud mi tin ku e haña pulmonia. Anto mi ta bis'é si bo nami antibiotika e ta kita los dolor. E di si pero mi pone bo antibiotika pa loko. Pasobra laga bo kurpa mes wak ku ta resistié. Pasobra ta yega momento ku bo mester dje antibiotika, pero e antibiotika aki no ta bai funshoná mas ni pa bo ni na Kòrsou. Pasobra e e e virusnan a bira resistente. Ora e pregunta klave ta e herd immunity einan ku nan ta bisa ta 30 aña pa bo mes logr'é. E punto ta, si e ser humano finalmente, ora mi corta mi man, un ta ki 30 aña ta drecha. Ora mi a un verkoud, un ta ki 30 aña mi ta kita for dje verkoud. Ker deci di e curpo humano tin su ingredientenan pa e por recupera. E pregunta clave ta, ta dicon e immuun, sistema immuun? Nos ta test nos hende riba resistencia immuun, nos ta cuer tur tipo di test. Nos ta test na nivel inmunológiko pa nos bisa, epa, e problema no ta covid, e problema ta ku nos a permití muchu fast food na Kòrsou, nos a permití muchu propaganda ku mester bai meskos ku propaganda di di sigaria ku morto ta spanta bo pasobra bo ta muri e na sigui huma. Bo bo por haña HIV, na keda tene sèks pa rutin. Ta nifiká bo tin di kòrda ku den komunikashon bo ta bai haña ariba sierto momento si bo no hasié bon ku e hende ta keda hasi loke ta robes i lo ta bai tin un grupo ku ta hasi lo robes. Anto e pregunta ta, suponé ku juist dor di bakumanashon resultá ku nos lo no ta resistente pa kualkier mutashon si nos no a hasi esei, nos lo sali bisa ku nos a faya? Renta. Tambe, pas, esei ta e kaso tambe, pasobra nan ta splika bo tambe ku e bakuna, i sigur den e kaso ei nos tin, nos tin laga nos bisa e suerte òf e bendishon di tin Pfizer, anto Pfizer ta esun ku por duna bo un ta e 95% grado di resistensia despues di tantu dia, pasobra tin hende ku a pega e promé shòt plus haña covid, anto nan ta pensa ku ta pa motibu ku nan a bakuná etsetera. No, wak, e promé bakuna ta duna bo resistensia di 70% despues di tantu dia. Ta p'esei e di dos shòt ta bin despues di e tantu dianan ei ku bo por a bou òf bo resistensia den dje. Basá riba esei, bo tin e di dos shòt, anto e di dos shòt ta bai yuda bo yega na 95% pa e Laga nos bisa pa e virus covid 19, pero e no ta papia di e variante brasilero, e no ta papia di e variante British, e no ta papia di esei. Awor, e ta un virus ku desde komienso hende tabata sa ku lo, ku lo, kon ta splika, ku lo mutua. Pasobra e e for di e forma ku e virus ta wòrdu kreá, bo sa ku e lo mutua. Awor esei ta un kos ku lo a pasa meskos ku SARS. Ke men ta un un kos ku nos mester por komprondé ku nos no ta bai skapa for di dje djawe pa mañan. I basá riba e punto ei, e ta keda di bèrdat un responsabilidat di e hende. Pasobra, mesun kos, pa mi por a bai Afrika, mi mester a bakuná pa mi por kontra malaria. Pa mi por a bai Afrika. Mi, mi por, mi, si mi a bisa ku mi no ta bakuná, e risiko ta di mi. E risiko ta di mi persona. Pero mayoria bia nan ta bisa bo ku bo mester por hasi e bakuna ei pa bo por a drenta sierto paisnan den Afrika. Oke. Dus e ta mesun kos ta e proseso ku ta wòrdu kreá den e forma aki. E úniko kos, mundu a desaroyá asina hopi lié di foral riba e forma teknológiko, modernisashon, ku a duna sierto grado di pensamentu ku humanidat por salba mundu, kual esei no ta e kaso. Nos ta parti di mundu, anto den e proseso aki huntu nos ta yega na sierto desishonnan i asta sierto solushonnan pa sobrebibensia kolektivo. Bo tin 7.5 biyon hende riba e mundu aki. Di e 7.5 biyon hende aki, e pandemia aki a kita alrededor di un biyon kaba. Laga nos bisa asina. Pues, i awor aki ainda mas bo ta, bo ta, atrobe, tin sierto kosnan ku nos mester por mira ku e di bèrdat e prosesonan aki no ta prosesonan nobo ku mundu a konosé. Ke men, humanidat a yega di pasa den mas pandemia. Anto, e ta na e solushonnan di e tempu ku e komunidat ta den, humanidat ta den, humanidat ta den, ku nan ta skohe sierto kaminda. Pero tin kosnan ku, por ehèmpel, nan mi wak, hendenan ku semper a biba den e forma mas orgániko, mas holístiko, nunka nan no por ta no tin nodi di bai hasi bakuna. Pasobra nan sistema inmunológiko ta asina bon, asina bon kuida. Ami sa ku mi sistema inmunológiko por ta no ta e sistema di mas fuerte ku tin, pasobra henter dia mi ta te lat bezig. Mi ta ka, mi ke men, ni maske kon bon mi ta purba di kuida mi mes i kome, pero mi ta un hende ku ta bibando den un sistema. Ku mi tei pa sirbi un otro i mi ke yuda mas mihó ku ta posibel. I den e kuadro ei ta bintikuater ora mi tin. Pero den e bintikuater ora ei mi ta hasi mas mihó uso di lokual ku mi por kuida mi mes kuné. I ta p'esei mi eskoho pa ami si por a bakuná. No, bo eskoho, nos ta respetá eskoho, bo sistema. Ta p'esei mi pregunta ta, Si nos tabata pidi nos sistema inmunológiko, si nos ta tin un maneho di salubridat i ekonómiko ku a tene kuenta ku nos tin mester tin nos mes agrikultura akinan, si nos ta tin un sistema ku tabata kontrolá ku e esnan ku ta finansiá kampaña polítiko no ta esnan ku ta bin bende nos kuantu karni putrí, karni ku ta daña, kuminda dañoso. Kuantu tempu ke sirbi komo nashon nos a hiba Precies, e ta kosta nos un tersera parti di e di e presupuesto. Anto mi pregunta ta, mi semper hasié, so ami ta keda hasi pregunta, The chicken of the egg. Si nos sistema di tur e dokternan ku ku ta kontentu ku nos a paga pa nan bai studia, ku nan a bin, kon bin ni dokter, ni apoteker, ni gobièrnu, ni profeshonalnan, ni esnan ku ta gana miyones pa kura nos ora nos bira malu, uno a bisa ban sera man di manera ku nan no tin mester nos. Mi wela di, mihó bo kome ku dòkter kome. No! Tur hende ke gana for dje webu, dje galiña ku ta pone webu i oro ei. No, mi no ke pa bo keda sin haña atake kurason. Pasobra mi negoshi pompa no. Bo tin di haña atake kurason pa bo binse ka mi. Pero si bo a hiba un otro bida, si mi a keda animá bo, mi gastunan medisinal ta mas abou. Ta p'esei Diana ta tin un bon punto, pasobra e ta mustra bo un konfrontashon Masha clave mes cu hasta loke awe den mundo nos ta considera como ciencia, creacion versus evolucion. Tecnicamente nos ta bisa bo Jory na Darwin, Darwin no ta tin razon, pasobra e homber un ta evoluciona pa resisti e covid aki nan. Ta nifiká asta e teoria di, teoria maya me, di evolushon ta na peliger, pasobra te ainda nos ta kere den dje, pero awor ku covid nos ta mira ku no ta bèrdat. Ke desir di siensia ora e ke bira manera un religion ku ke bisa bo kiko ta bon, kiko ta malu, ku bo mester kere, e ora bo ta haña problema. Anto kada hende mi ta bolbe bisa, abo ku ora bon mi no ta bisa bo no bakuná, mi ta bisa bo tuma bo desishon. Sa kiko bo sistema inmunológiko ta? Mi a papia ku Jan, mi hürman, e di e no ta e no ta bakuná pasobra e ta kana tur dia, e ta hasi ehersisio, e ta kome bon, e ta bebe bon, e ta traha riba su sistema inmunológiko. Kier disi e lo no yega fásil na esei. Kier disi i i el m'a puntra e tokante tur hende ta rabia te koki. Ate ate mas. Anto tur ta papia, ora nan ta papia e ta asesino aki. Anto nan ta kue subie. Ate ta bai bai atrobe, nan ta kue subie. Buurman di den sala di operashon asina bo mishi ku esa e nan ta bisa bo bai afó. Bai afó. Paso ya e no ta balido mas. Anto bo sa unda esaki ta den auto di tur hende? E ta zuai den auto. Ke si nan ta bistié paso nan por ke peer pressure pa tuma un punto di bista. Anto esnan ku ta prinsipiel tin di na Hulanda nan di komo bo tin di draha e draha asina aki tambe. Asina aki tambe ta draha. Pero hopi bia ta pa respet pa hende nos ta bistié. Pero bo sa ke no ta yuda bo. Anto, e pregunta klave ta, nan ta manipulá bo si? Si bo ta, bo tin Mi tin ku bandoná sala pasobra djes no a bati, anto mi tin siguiente sita. Bon, danki ku bo ta ei. Danki pa bo input. Forsa. Danki. Sigui. Sigur. Cuida kurpa. Meneer Rudolf, bai trankil, kòrda. Sigur awe riba dia di Biernes Santu, pa tur hende por reflekshoná tambe i ta mas trankil. Laga nos realisá gewoon ku tur e kambionan ku ta bini aki ta pa purifiká nos nos mundu, nos sistema, nos ta mas hende ku nos mes. Esei ta e kos di mas importante. Anto, danki pa e oportunidat, tabata un programa masha interesante mes. Mi ta sigui vòlg despues ora mi tin mas tempu, mi por kabia wak kiko e kombersashon a bira. Pasobra e tópiko bèrdat òf mentira. Sí, ami ta keda bisa, mi ta, mi ta spera nos tin bo pa hopi tempu den parlamento akinan, aunke tin un pensamentu ku a base di bo entusiasmo ami lo mira bo mas pronto òf na un debido tempu na Hulanda òf na Europa. Ki de kurba, ayo. Ayo, because bo danki. Sí, mi no a puntra na, ata un hende ta puntra kinan unda pa wak e debate, ata mi ta pone pia kinan. E debate ta riba YouTube, ata e e YouTube kanal akinan. Riba e kanal aki bo ta haña henter e Eigenlijk bo por bisa ta un debate, e ta un diálogo, e ta schuif entre diálogo i debate. Un diálogo kaminda a duna riba ponensia kada hende chèns. E ta harmá komo un debate, chèns pa reakshoná riba un par di pregunta, un par di pregunta klave manera E di dos pregunta, so e prome ma mester, e di dos pregunta, nos mester trust the process y tambe ciencia den henter e asunto di vacuna? Tin hopi sèn inverti den dje, cu ese mester ta bon? Ante otro di e laatste ta ta, tur hende mester vacuna pasobra ta nos responsabilidad como co-ciudadano y e ta na beneficio di humanidad, nada otro lo no yuda. No, ta interesante pasobra loke mas goza ta si Anto esei ta lès pa pa kada un di nos ku e partisipantenan aki, mi ta e mustra nan esaki, esaki, esaki i esaki, asta esaki a hiba un forma di no koba nan mes den un buraku, sino usa diálogo. Honestamente splika kiko ta e interogantenan ku nan tin ariba un kantidat di kos, pero spesífikamente kon nan ta argumentá nan posishonamentu di nan desishon responsabel. Anto, esnan ku tabata ta Den un forma debatiente ta Lidia Regina ku ta un botikario pasobra e ta ta ataká ku un kontra problema. Pero si ta ke si e ta purba moda di parer e rasonamentu bisando ke desir di Diego ta chiki bon bako nan to ke desir di un kantidat di rasonamentu di esun ku no tin nada di ber ku e otro. Anto kina un profesor ku ta bisa bo ik heb de wijsheid in pacht no. Kere mi, kere mi, anto hasi loke mi ta bisa bo. Anto aki banda nan bo ta tin un un Jerry Semper ku tin banda un otro estilo di komunikashon kaminda e ta purba moda di splika den forma di diálogo su posishon, pero tin bia ta move sin ke sa den un análisis debatiente pa bisa bo ku eigenlijk Komo hende ka studia ku e abo a paga pa mi, e ku e beter dan jij ook, pero na final ta realisá ku esei no ta bebe nada, anto el yama e sala danki pa e echo ku e ta sa yen kos. Pa professor of dokter ke ta, e ta sa ku hende bon dokumentá ta tuma un posishon responsabel, ku rèspèt pa esnan ku sí ta bakuná, ku rèspèt pa siensia, pero ku no ta kere ku siensia ta omnipasiente, pasobra un ta siensia ta dikta den su bida kiko tin di hasi, pasobra ora e no ta malu, e no mester siensia, e no mester dòkter, e no mester profèser, e no mester semper, e no mester su dòkter di kas, e no mester Izzy Gerstenbluth, e no mester meneer Fer, e no mester di di direktorado di komunikashon, e no mester Izzy Gerstenbluth, e no mester minister VVRP di GMN, e no mester di nan, pasobra su bida ta su responsabilidat. Anto Diana esun ku a bisa, Shonnan, Nos ta lubidá ku e problema un ta covid, e problema ta un problema di salubridat, ku nos a deskuidá nos pueblo. Anto awor nos ta haña e preis pagá i nos a kometé sierto desishonnan ku nos no ke evaluá, pasobra bo ke evaluá tur kos, pero ban evaluá e maneho na mundu i e maneho lokal ku ta pone ku e kosnan ta krese, Rudolf. Ya, ban analisá kiko ta pasando rònt mundu. Esei ta algu ku a tene leu fo'i di nos hendenan. Nos hendenan no sa ku ta tin un barku pegá na un kaminda hopi leu. A papia ku diferente hendenan ta bisa, Hè, barku pegá nunda? Dus, dus nos no sa kiko ta pasando internashonal. Anto esei ta un fout hopi grandi, anto esei ta un responsabilidat di un gobièrnu pa bo bisa, konta i splika bo hendenan kon e kos ei ta. Mi ta bai un par di stap bèk trobe, ayera nochi lat un kolega di mi, bon amigu di mi, a bisa mi, Rudolf, si ami mester drenta den gobièrnu, si ami lo bira minister, Mi ta bisa bo, mi ta sera tur truck di pan, sera tur junk food stores. Mi ku nan, no, no. Ami lo laga nan habrí, pero lo mi eksigí di nan pa nan trese produktonan saludabel pa e pueblo. Anto produktonan ku ta daño, bo mester pone riba e label E produkto aki a wòrdu tratá ku GMO. E produkto aki ta kontené glifosaat, e ta kontené MSG. Anto asina bo ta bai eduká bo hendenan. Tur hende ta liber. Tur hende ta liber. Tambe den e situashon aki. Tur hende ta liber pa disidí kiko nan ke hinka den nan kurpa, bon òf malu. Pero ta abo, ta ami su responsabilidat, pasobra mi a studia den e materia ei, ta mi responsabilidat i mi obligashon pa papia e bèrdat ku hende, anto duna nan e bèrdat den nan man. Si nan bisa, Ai, anto ora di otro kos ku ta muchu pisá mi no ta hasié, anto mi ta bisa nan, Ei ta bo desishon. Pa bini kinan, bo a puntra mi mi opinion, anto mi ta duna bo. Anto duna bo onestamente, manera mi a huramentá. Awor bo ta mira kuantu kos ta pasando rònt di bo, anto hende ta wòrdu gañá. Ban bèk na tur, ban bèk Te na e komienso, ora bo diskubrí un vírus, bo tin ku isolá e vírus. Bo tin ku deskribié, bo tin ku saka su potrèt, bo mester bisa esaki ta e vírus. Asina e ta move, e ta bai dilanti, patras, ariba òf abou. Esei no a wòrdu hasí ku SARS-CoV dos Yam'é Covid 19. Covid 19 mes mi por aseptá pasobra ta un nòmber funny, leuk pa ora el a wòrdu diskubrí na aña 2019. Pero no a isolá e vírus aki. Esei ta unu. Dos, bo ta usando un tèst te ainda, te hasta World Health Organization a duna un Un atvertensia ku e siklonan ku ta usa pa mustra ku tin un korona, ora bon, ku tin un korona no ta adekuá pa bo usa PCR test. Anto nos ta usando PCR test ainda. Tin otro método pa bo hasi, anto awor aki numa bo ta ripará nan ta kuminsá ku IgM, IgM i IgG. Anto i ora mi ta bisa bo no ta onesto ku e pueblo. Bo ta bisa nan usa un tapaboka, miéntras ku RIVM, Raad van Bezel ta bisa bo e no ta yuda, no ta nesesario. Aki na nos eksperto señor Izzy Gerson lo ta bisa bo no, mi mes no ta us'é. Pero e ora ei gobièrnu ta bini anto ta bisa si bo tin ku us'é. Awor splika mi komo un hende bobo ku bo ta kere ku mi ta, ku ora mi drenta avion mi mester tin un tapaboka. Pero ora e kapitan anunsiá, Shownan awor ta ora pa kome, Tur hende por kita tapaboka pasobra ora e virus tende e kapitan bisa esei nan ta bai lei lo. O kon bobo bo ta kere mi ta? Anto ora mi tin gana di bebe un kopio kofi, anto e ora mi ta primi riba e konopi un kopio kofi, anto e ora mi tin mas di kita mi tapaboka pasobra mi bai bebe mi kopio kofi. No ta ridikules? Bo ta sinta treshen hende bolá riba otro, anto ora bo ba na Kòrsou, bo mester tene un distansia di un meter i mei. Ridikules! Ora nan a puntra Mark Rutte, Mark Rutte, dikon ta un meter i mei, dos meter? E di ya dos meter ya ora bo tene un tiki mas menos distansia bo ta riba un meter i mei. No, pero di luna el a bini. E hòmber no tabata sa. E no tabata sa. Awor kon bo ke pa mi komprondé kiko ta pasando? Ami si sa dikon nan a bisa un meter i mei, anto ami si ta komprondé di nunde ta bini. Pero akinan na Kòrsou mes tur ekspertonan ei nan no sa, nan djis kopia kos, kopia kos, benta mas kos ariba. Anto asina mi por sigui a tuma medidanan riba algu ku no ta, ku nan no por a prueba ku si ta eksistí un verkoud, si ta eksistí un vírus. Pero wak su mortalidat, wak kuantu hende ta bira bon sin sin uso di otro medidanan. Dikon a tuma medidanan asina pisá ku te asta bo a disidí di kibra hende gewoon na wèrki? Hende a perde trabou, hendenan ku a invertí sèn pa nan subi un tiki a kibra nan kompletamente, nan no por hasi nada mas. Pa pone famianan den pleitu pasobra famianan a pone sèn huntu pa e manera por a kumpra tres, kuater, sinku outo pa e por bai verhuur pasobra turismo tabata subi. A kibra e hendenan aki. Anto awor aki bo ta duna nan un saku di kuminda, anto bisa nan, Warda, bai, bai. Habuzu tras di habuzu, anto e sla ta bin despues, anto e husgamentu òf e sentensia ta bini, e ta bini un bia mas para fuerte, anto bisa, En bèrdat, ami a influensiá hende, anto ami a gaña hende pasobra mi a wòrdu instruí. Anto wes ta bisa, O ya, bo por a sa mas mihó. Anto spesialmente pasobra bo a studia un sierto materia, bo mester a lanta anto bisa, Mi no ta hasi e kos aki. Ayera mes un profesor internashonal a bisa, Si bo ta trahando den un sistema nunda bo sa ku tin algu ku no ta klòp, retirá awor aki, pasobra sentensia lo bai kai riba bo tambe. Tristu. Na eseinan ta kosnan tristu, ta bon ku bo a trese e punto den dilanti, pasobra finalmente den komunikashon bo mester tene kuenta ku e formula ku a bisa ABX. Ora e kos ku bo ta bisa ta asina importante, anto e hende tambe ta ñe asina importante pa e sa ke tin di hasi, e ta bai husga bo a base di si e ke si e por konfia bo. Anto si ora bo komunikashon no ta yega, pasobra bo no ta hañando hendenan pará di rei pa bakuná, bo ta hañando un diskushon ku abo ta haña insano tumando lugá, bo ta haña un maneho ku bo no ke pa niun hende kuestioná. Anto ora e konfiansa ei e pueblo parse no tin. E pueblo no ta tin konfiansa dikon pa tene nan na kas, no, nan ta tin konfiansa pa bai keda kas. Loke nan no ta tin konfiansa ta ku bo a bira bin bek riba bo ponensia di mondkapje, apesar ku na Hulanda nan a traha un film ku ta bisa bo, nos ta respetá ku pruebanan di TU Delft ta bisa ku e mondkapje ei no tin un balor médiko, pero nos ta us'é komo un eksperimento pa influenshá komportashon. No, kon mi ta hasi influenshá bo? Ban pone dor di bisti e mondkapje ei, a lo menos bo ta kòrda, mi ta laba mi man, mi ta tene distansha. No ku te E ora bo ta honesto. Sí. E ora bo duna hende e chèns. Un kos chikitu, Tico, sorry ku mi ta kòrta bo palabra, pero, pero, pero ora bo bisa un hende Algu bo mester hasié di kurason a papia bèrdat. Dikon mi pueblo, dikon nos hendenan no a haña un chèns pa sa e bèrdat? Anto esei ta esaki, ora a saka e dekreto ei ku tur hende mester bisti un tapaboka, den e mesun lei ta pará ku tin eksepshon. Ma bai wak na Merka, tambe tin eksepshonnan pará. Anto bo ta bai bo dokter, bo ta haña un dokter i dokter un stempel, un papel ku bo no tin mester di mustra na niun outoridat. Bo ta djis bisa nan, mi tin un eksepshon médiko. Anto esei ta sufisiente. Na Merka ta asina, promé ku nan aktua kontra bo, nan ta asumí, nan ta puntra bo, bo tin un eksepshon médiko? Anto ora bo ta bisa sí, en et bon, ta kla. Awor, kiko a hasi ku e pueblo aki? A gaña nan, a bisa nan, Bo tin ku bistié, bo sofeká, ki mi tin ku nes ku bo sofeká? Si bo haña pólvoro di e as, no asbest, di e koolstof ei den bo pulmon, ya pèg gehad, anto nos tin un pashènt mas aserka. Anto si bo muri, ayá ta covid. Esei ta e abuso ku a hasi ku e pueblo, anto p'esei mi ta kontra henter e sistema ei. Ora bon, mi no ta kontra e trabou di e ekspertonan, entre otro dòkter Gerstenbluth. Mi ta komprondé ku ta un hòmber di sifra, mi ta mi sa dikon e mester tuma sierto akshonnan. Mi no ta kontra esei. Mi no ta kontra un hende ku tin un tapaboka bistí. Mi ta respet'é, pero respetá ami tambe, pasobra mi tin un otro ponensia. I nos ta aplaudí tur e trabou di riesgo ku polisnan i tambe ku e personal ku ta trahando den e frontlinie awor aki den hospital super yen, un maneho ku awor Aruba a hasi ahuste pa pashèntnan fe Kòrsou bai einan i Hulanda ta hasiendo e trámitenan pa saka su hendenan ku nos no mester a laga drenta ño ora so na Kòrsou ku Hulanda ta konsiderá si kontaminá pasobra e tin di pasa PCR test pero nos tin un pensa ku e hulandes tambe por a pega nos i nos tin di evitá ku nos ta pega esei. Anto wak, mi ta mira un kantidat di hende ku ta bendedó di diferente aparatonan di di kosnan medisinal ku tin ku ta na televishon, ku ta na site tambe, ta bisa nos mes nos m'a manda putr'e ma karaho for di mart aña pasá mi ta na kas, kua nos? Bo ke men abo, no ami. Ami ta na kas, mi ta den lockdown inteligente. Pero mi no ta bai kaminda hulandesnan ku abo si ta kere no ta trese malesa ta. Ta p'esei ami no haña ainda. Pero si ta kita ku si bo laga skolnan abrí, anto ora skolnan pega un hende òf un nieto di mi, ke ta bin mi kas? Ke si awor mi tunga Paramedic tambe, pasobra si nan nan drenta, fumiga mi ta fumiga nan, pone nan bai baña, pone paña na otro kaminda pa protegé nan i ami. Ke desir di nos mester ta honesto si, konta mi. Bo sa ki ora lo mi haña hopi respet pa e plachi ku bo ta mustra tur dia kuantu hende ta mal, kuantu hende wòrdu interná, kuantu hende a muri, esei ta komo último. Lo mi haña hopi respet pa bo si bo pone dos blòki aseka Net boichi sun kuantu mil hende ta infektá awor aki. Anto bo ta pone boichi di e 2000 hendenan, 1800 ta hendenan ku a pasa vakuna kaba. Anto e ora e pone nos tin un problema serio. Anto bo ta pone boichi otro bloki, bo ta pone di e 2000 hendenan ku ta infektá awor aki, 1500 Tin malesanan króniko, malesanan ku nan ta kana kuné hopi tempu. Ku ta debí nan. Ku ta bisa, Pues shonnan, ban ku masha hopi kuidou awor aki, pasobra e vakuna no ta duna bo e pèrmit pa bo bai den tantu enzovoort, den tantu medidanan, kontra tantu medidanan. Anto tambe si bo ta malu kaba bo tin un malesa króniko, nos ta bai yuda bo di tal i tal i tal forma. Anto rei nos ta bai subi bo resistencia. Esei no a wordo haci cu e pueblo aki. Anto esei ta e cosnan cu ta haci dolor. Pasobra mi ta riba caya anto mi ta wak con hende ta sufriendo. Un ehemplo, mi a duna esei un bia caba, un meneer den un supermercado e ta para contra e baki di batata, e ta hala rosea, hala rosea. Mi bai, mi bai si caché meneer, meneer tur cos ta ok? E di si. Pero Sebe di manera kita e tapaboka, kit'é! E di si, pero nan bisa kit'é, ata mi mes m'a kit'é. Kiko or? El a kit'é, anto el a hala rosea, el a hala rosea, el a bin bei. Bo sa, mi no a para mas, para aserka dje mas, a kana bai, pasobra mi no kier a mustr'é ku mi a bira emoshonal. Pasobra ta un abuso ku ta hasi ku hende, un abuso di marka mayó. Anto nos ta haña hende ta aplaudí un bewaker, nada malu bisa di bewaker, pero un bewaker, un kasa juffrouw ta bin eduká ami, bin bei anto hopi lié pasobra mi ta rebusá ku bo loko bo ta. Sí, no, pero eseinan ta e punto, no? Anto, e asunto di confianza, ke decir di e pueblo no tin confianza den e maneho akinan. E pueblo no ta scuchando e conferencianan di prensa. E pueblo ta haña cu podisé e periodistanan cu ta ei dentro nan no ta haciendo tur e preguntanan cu nan tin di haci. Algun sí, pero nan ta cu e un fadá esnan cu ta mas skerpi. Tin ku no ta bay bek mes e konferensia di prensa na kinan. Pero dikon bo no ta outo-evaluá bo strategia di komunikashon, di deal ku asuntu, di bo maneho? Pasobra mi ta garantisá bo, awor ku Hulanda sali bisa, nos si ta konsiderá tur e hulandesnan ku ta na Kòrsou ku por ta infektá paso bo no ta drenta Hulanda sin ku bo hasi e PCR test i minka bo den karentena. Anto nos ta falta e kurashi pa por a hasi esaki pa tene nos isla ariba sierto momento mas mihó. Òf hasi manera na Hulanda, eksperimentonan. Nos ta bisa ku nos ta kere den siensia, ta p'esei nos tin profesornan. Nos ta blo sigui profesornan djafó ki hubo di a krea un método lokal. Ami si mi ta tei djis pa e área di estadístika, lo mi a wak kuantu natuurgeneesheer tin akinan, lo mi a bai den kòmbersashon ku nan, lo mi a yega huntu ku nan na un lista di pregunta ku ta permití mi evaluá nan input i nan klientela sin des ku respet di ta ken hende mes ta, anto komprondé ken ta bayendo serka nan, pagando fe nan mes sagu pa por deal ku e sistema, ku e informashon nesesario ku nan tin mester pa subi nan sistema inmunológiko. Ku esei lo bo ta sa si serka abo Rudolf tin dies hende awoki ku a pasa angua ku ta den agonia, kiko ta e agonia? Laga para pasobra el a pasa angua kaba, pero kiko ta e asistensia sikológiko òf ku bo tin di duna den e tipo di kaso den nan? Ki ròl religion lo mester hunga? Pero nos no hasi esei, nan ta bisa, no, laga hendenan bini den e stadio, un grupo ku mi ta midi ku ta hasi tur loke nan ke, un grupo ku ta keda riba distansia segun mi ta midi nan promé i despues, pa mi wak kon nos ta drenta bèk den un bibamentu ku e pandemia aki. Pero pues esei ta saka hendenan fo'i nan comfort zone, pasobra nan tin di evaluá nan mes i ora nan ta kondená otro, nan tin miedu di bisa, Wèl, awor aki mi tin mihó komprendementu, anto mi ta kambia mi maneho pasobra m'a faya. Si gobièrnu sali bisa awor-aki ku su maneho di abri muchu trempan riba preshon ekonómiko e frontera, bo ta mira kon aktitut di e pueblo aki ta kambia. Anto ta bin un punto, un punto masha klave mes tambe. E echo ku Hulanda ku mundu ta konsiderá nos super infektá. Ke di si something went wrong, Yves Cooper no kere papia mas. Yves Cooper a skibi, e di, Houston, we have a problem. Awor, bo ta di mes, awor bo ta bisa te pueblo, te pueblo. No, te maneho. Te maneho ka influenshá e pueblo. Ami lo bisa Yves tambe, Beam me up, Scotty. Pasobra e kos aki en bèrdat a sali fe man bin mi op. Mi kier a djis menshoná esaki tambe pasobra mi ta hopi pero hopi desapuntá den misanan den religiosonan. Ta un bèrgwensa ku bosnan no abri bosnan boka. Ta un bèrgwensa ku bo ta para dilanti anto splika hende kon nan mester biba bla bla bla. Anto bo no a papia e bèrdat. Tin grupo na mundu ku a kere ku nan por bai hasi kambio den e struktura ku nos Kreador a krea. Anto awor bo ta para, anto bo ta mira komo religioso, komo lider grandi, bo ta para anto bo ta mira kon e trabou, e obra di Dios ta wòrdu kambiá, anto bo ta keda ketu. Bo ta te asta tribi bai dilanti anto bisa, Bosnan tur bai vakuná. Wèl, e ku mi ta eksplotá, p'esei mi no ta sende televishon, pasobra mi ta eksplotá dilanti televishon. Ami ta wak Tur e ekspertonan afó. Mi ta wak, mi ta skucha kiko ta pasando den mundu entero. Por ehemplo, ayera a bisa na Inglatera ku ta bai stòp ku tur medida. Diesshete estado na Merka a stòp ku tur medida. Anto asina tin mas paisnan. Mi ta mi ta sigui professor. Dieseis estado, Merka, dieseis estado. Sí. Mi ta sigui professor Pierre Capel, un homber mundialmente konosí, un eksperto na Hulanda, anto e ta splika bo dikon si, dikon no, riba e manera mas simpel, mas bunita, mas honesto. Awor bo ta kere ku mi por drop un profesor asina, anto bisa, ay profesor, abo no tin rason, no, bai leu, bai leu. Ami ta keda kere e bewaker, e kasajuffrouw, e eksperto ku ta gaña mi bisa mi ku mi potensia ta subi si mi pasa vakuna. Bo ta kere ku mi ta bai hasi esei? Bo sa tin hopi, hopi, hopi informashon eifó. Shownan bai dilanti bo computer. Dat mi ta pone aki. Mi ta poniendo 15 maatregelen zijn flauwekul. Professor Pierre Capel en A.P. Gietelink. Dat mi mand'é pa bo sa. Ora bo wak e homber papia, ora tuma kontakto ku un hende asina, Bo ta bisa shownan ta kiko ta pasando na mundu. Anto tin mas di hendenan aki. Bo ta kere ta gewoon por nada na Europa 15,000 dokter profesionalnan a uni forsa pa bisa ku e kos aki nos no ta aseptá riba nos tereno. Juist, hoogleraar experimentele immunologie Pierre Capel Noemt op basis van de cijfers coronamaatregelen flauwekul. Pierre Capel mes ta bisa tende mi ta den risicogroep pasobra mi ta 74 aña y mi tin sobrepeso. Pero e no por acepta cu ta trece mentira pa hende. Ora bo e homber aki tin un estado di servicio na mundo intachabel. Bo ta kere un hòmber asina ta bai sinta gaña bo? Awor, ekspertonan aki na Kòrsou, lanta mañana, djamars, djaluna, anto pone un reda di prensa, anto bisa, Professor Dòkter Pierre Capel ta papia ridikules. Bisa esei. Anto yo ta kita mi pèchi pa bo, mi sombré pa bo i bisa bo, abo tin webu. Ja. Ja, sí, anto no solamente esei, pasobra finalmente bo no sabi ki material ami a lesa, pero porque men di ta bo pueblo a paga pa studia, bai ku beurs, anto bo tin bon intencion. Pero ban den debate no, ami ta willing pa invita señor Stamper, no pa duna un free pass, pero mi ta invita señor Pierre Kapel tambe, mi ta invit'ele. Anto mi ta bisa hopi dje aki, e ta willing di papia. E ta willing di papia aki na na Kòrsou, dus mi ta duna bo su direkshon, duna bo tur kos pa bo invit'é. Pero el a bisa si, mi ke sinta ku bosnan ekspertonan na mesa. Anto yora mi ke wak kon un debate òf un informashon asina ta bai. Anto yora bisa, bisa e hòmber ei ku e tantu aña ku e tin eksperensia, tantu título ku e tin, e ta papia ridíkulo es. Bis'é! No, anto e punto clave ta, nos a bisa fe trempan, amo a bai radio cu television, m'a bisa ami no ta bai caminda gobierno ta habri e lockdown. Awor tempo nan mi rason, ta duel mi como hay rason. Paso, no cu gobierno nan mi rason, Hulanda ta nan mi rason dos bia. Hulanda klap nos un codigo oranje, y ora di repente nos cifras na baha. Nos a keda hasi meskos. Anto siguientemente awe ayera Hulanda ta bisa ami ta konfia ku esnan na Kòrsou awe mas. Mi ke ta mi responsabilidat komo pais pa saka tur yu yu Hulanda saka nan for di bo pais pasobra bo sistema no por deal kuné. Bo maneho no ta efectivo. Bo ta bai tin mester di ayudo di Aruba, bo ta bai tin mester di ayudo di Hulanda, podise manda e e barku, e hospital flotante bek Kòrsou. Anto, mientras abo no rekonosé ku abo ta parti di e problema i stòp di kulpa yunan di tera pasobra e covid einana no, Bisa mi eerlijk eerlijk, kua hende ta bay buska niun malesa? Pio, no ta bo mes a prueba ku no ta tin niun kaso mas, ta tin zero kaso, zero. Di nunda el a brui sali? Di nunda? Papia bèrdat ku e pueblo. Anto ta p'esei m'a bisa e tema bèrdat versus mentira pasobra na Hulanda Rutte ku ta kabes di di gobièrnu den e negosiashon viktorioso ku el a gana a hasi mal uso di su poder pa gaña, gaña prensa, gaña pueblo. E di e no ta kòrda ke si e tin selective memory. Selective memory ta para pa hende ku ta usa lubidá komo base pa bisa ku e no ta kòrda pero e sa bon bon. Awor den TBS no, un hende ta vooral mi kosol sa ma blackout ma dale mata. Mientras tanto bo keda bisa mi no ta kòrda e pidi nan ta laga bo bai pasobra nan ta bisa bo bo sa masha bon ki bo a hasi dèk bo ta dèk e. Pasobra tur kos ku hende hasi, Shakespeare a bisa, bida ta un teater. Nos ta planea den nos mente, despues nos ta ehekut'é. Ta nifiká, bo ta keda get rid di Pieter Omtzigt. Anto meskos tambe, e gobièrnu aki tambe a manipulá, spin, usa, malusá sifras, bai den poder. Absoluto tambe ta opperbevelhebber. Tambe tin un fer ku ta disidí si òf no. Fer ku ta kansá di fer. Pasobra nan tin un trabou ku nan ke protegé. Ke disi loke gobièrnu ke nan ta hasi. Pero tin dòkter ku kualke profèser tambe ku ta loke farma bisa nan ta hasi. Anto esei tambe mundu tin deskonfiansa kontra dje, kontra politikonan, kontra Bill Gates, kontra farma. Pasobra ta kuantu no ta e kasonan di farmanan di manipulashon i ganamentu di plaka eksesivo ku fraudenan di seguronan. Ke desir di Ora nos kuminsá handle e problema aki ku nos komprondé, ok, tin hende lo vakuná, kuantu nan ta? Tin hende ku mi por influenshá pa vakuná, kon lo mi por hasié? Tin hende ku pa motibu religioso lo mi no por influenshá pasobra nan lo no vakuná? Kiko sí lo mi por hasi pa nan sa konsientemente ku m'a duna nan e chèns ei? I tin hende basá riba e otro grupo di espesialistanan ku nan sí ta konfia, ta preferá di konfia nan i no nos profesornan. Ku tur rèspèt pa nan, no Duits, no Semper, no Izzy Gerstenbluth, no Opperbevelhebber, no Fer, no ningun dje hende einan. Anto ta nan derechi i nan ta karga e konsekuensha, pasobra si nan e covid, nan muri, ta nan mes a tuma e desishon i bo mester respet'é. No bin bisa nan si ku peor bon por bia. Ama bisa Johnny, peor mi por bia, mi tin no di bia. Peor mi no por kumpra. Pero no lubida e ora ei, ku a medida ku bo ta bai bin ke kone ei, awe Biernes Santu, nos ta kòrda ku esun ei ku su tata a laga su palabra skibí ta bisa, Den último dianan, E sirbidónan di Dios lo haña nan ku e konfrontashon di ku si nan no tin e marka di Satanas, No e 666 komo lèter, sino e marka di Satanas e diabel ei. Le no por kumpri, kumpra, le no por hasi negoshi, le no por hasi nada. Konsekuentemente, le ta den un posishon klave. Kiko e ta bai hasi? E tin miedu di muri i sigui hasi loke Dios ta bis'é, òf e ta keda para na banda di Dios ku tur e ultrahe ku mundu lo skupi riba dje, eksigí su bida. Anto, p'e motibu religioso ei, no, awe riba e dia djawe bèrdat versus mentira, no, bèrdat e mentira ta un gañamentu. Den parlamento bo tin mas di papia di gañamentu, bo tin mas di gaña si. Anto, e hipokresia aki, nos a mira ayera kon importante e ta den bida. Pero tambe riba e fecha djaki pasobra sea ku bo a selebr'é, manera mi a bisa bo stan, ami ku e lié, sea ku bo a selebr'é segun dieskuater di Nisan, dieskuater di Nisan ta riba e dia, na mi wak aki, si na mi wak, no, na mi wak, na mi wak akinan, na mi multitask. Sí, dieskuater di Nisan, ku ta segun e kalendario hudiu. Pasobra dia dieskuater di Nisan 33 era komun na krusifiká, nan a kologá Hesus riba un staka. Hopi bia nos a bisa ta un krus, no? E kriminalnan na ántes no ta un staka di palu nan ta kapla di karga e boomstam ei, anto nan ta kolog'é riba e boomstam ei, asina aki, no asina aki, Pasobra ta un morto auxfisiá, ta nifiká komo ke ta drumí asina i ta p'esei nan ta tin tendensia di kibra e hende su pia ora el a tarda di muri pa por fòrs'el sak den otro primi su pulmon anto e ta muri asfisiá pa falta di ta un morto masha kruel mes, no ta un morto di e dolóinan, morto kruel. Kesi e ausfisio ei Hesus a muri esei pasobra lidernan religioso pa keda den poder a pensa ku nan por gaña nan sirbidónan pa kere den nan, pero finalmente e nan a pèrdè nan poder pasobra Hesus finalmente a bira e persona ku e Beibel a bisa nan lo mata bo. Anto ta hopi kurashi di un hende pa e para pa su prinsipio. Pasobra ta lubidá, ya, e ta, e ta, e ta ta bobo. Dikon e hasi ku e sabí skapa su mes? Anto ta esei no sufisiente, skapa bo mes. Tuma e bakuna. Pasobra podi ser ta 10,000 so ta muri. Jammer si ta abo. Ke desir di un morto asfisiá el a muri pa mustra nos e importansia ku konosementu di Kreador ta permití nos tira lus ariba kiko ta bèrdat, kiko ta mentira. El a bisa pasobra meskos dje leu ku bèrdat ta fe mentira, ta lus fo'i skuridat. Pasobra ora bo drenta den un kamber pretu pretu, Bo sende lus, unda skuridat ta bai? Skuridat ta desaparesé. Anto ku e morto aki, ku hopi a pensa, anto esnan ku ainda ta kontra, ku ta bisa, Ya, manera e esun ku ta ta sintá kologá banda dje, un aña duele, nan di kuné, Amo Señor, kòrda riba di mi ora bo ta bin i bo ta restablesé paraiso riba tera. E di, Lo bo ta ku mi den e paradeis. Esun a e ta ta kriminal, pero a repetí. E otro di kuné, Hòmber, pa ka nasi yen milagro? Bisa, hasi un milagro bo no. Hasi un milagro bo bafe di nan. Anto te siña hopi hende bisa, Tur tempu hasi bakuna, tur tempu hasi esaki. No, no brua un kos ku e otro. Anto ama para ketu riba e dia importante aki, pasobra e loke Hesus a pasa den un morto asfisiá pa nos ta den un posibilidat. Kaminda manera un hende bisa, E a triunfá riba morto i a pon'é na su pia. Anto el a bisa tambe, No teme esnan ku por kousa morto, sino teme esun ku por kita fo'i bo bo perspektiva di bida eterno. Pero ya, yora bo mester ta kere ku lo por bin e momento ku lo bin un resurekshon riba kara di e tera. Loke hopi hende no ta kere, hende ta hipokritamente spiritual. Na Hulanda wak tin e pashon ku nan ta pasa, anto nan a pensa pa mas hende komprondé e Beibel mas mihó, nan ta bai pinta un Hesus homoseksual. Ke desir di nan komprondé en absoluto ku Hesus no tabata ta aktivo seksualmente. Pasobra e tabata konsentrá den hasi e trabou di su Tata. Informá, forma un grupo ku por sigui ku predikashon pa e hendenan por komprondé bèrdat for di mentira. I nos ta den mesun kos. Anto nos lo yega na e momento ku lo por sera e grupo ku ta para pa bèrdat ku spanta nan. Bo ta muri, nos ta sera bo, nos ta, nos ta, si bo bira malu, un hende bisa, ya mester tuma un desishon ku ora esnan ku ta bisa no, nan bira malu, no laga nan bai CMC, no laga nan bai hospital. Anto ora paki bo ta kobra nan, ta, bo ta fasista, nan tambe ta paga nan seguro. Ah, abo ta huma, abo ta fornica, bo ta corta cabey, orea di bo casá, bo ta haci cosnan cu ta malu. Dios a permiti nos haci cosnan malu, pasobra na final cada hende lo wordo husga, no pa decision di meneer Gerstenbluth, sino pa su decision personal. Kico e a haci cu e informacion di e berdad cu e ta supos di sa como yu di Dios, caminda hasta si e no tin e Bijbel, Nan ta bisa, Ora hende ta hasi loke ta bon i malu, ta pasobra lei di Dios ta skibí den su kurason. Pasobra no tin niun lugá na mundu ku si bo mata, si bo hòrta, si bo gaña, si bo manipulá, si bo forniká, si bo kibra matrimonio, si ku e ta korekto. Konkluyendo, ke ku bo por bisa mi na final aki? Shonnan, Keda trankilo. Para riba bo ponencianan. Kere. Keda ku bo fe. Keda lucha. Anto e kos mas importante, keda respetá otro anto keda stima otro. No tene miedu ku un hende ta bai mata bo. Pasobra e ora bo ta duna e chèns pa e kumpli su deseo. Hopi hende ta bisa mi, Sí, pero mi mester tuma e desishon pasobra si no mi no por biaha mas. Pasobra mi ta hende grandi, mi ke wak mi nietonan. Mi ta bisa e persona ei, Haló, bo kier bo kier a muri sí bo so sin mira bo nietonan ku ta biba ban di bo? Esei sí bo tabata ke. Anto awor bo tin miedu pasobra bo no ta bai mira bo nietonan na Hulanda. Shonnan keda trankilo, e bèrdat ta bin sali. Anto e ora ei bo ta bai komprondé. Bai buska, no sinta ketu, bai buska riba internet. Buska entre otro Pierre Capel, anto despues dje nan bo ta sigui bai, bo ta sigui bai, bo ta sigui bai. Nunda nan kita algu ku bo pone riba Facebook, ta sea e ta un un notisia ku no ta klop, p'esei averiguá bon, pero si el a wòrdu papiá dor di un eksperto, but'é. Si nan kit'é, but'é atrobe. Anto si nan kit'é anto ora e pas'é pa otronan riba otro manera. No pèrdè konfiansa, no pèrdè bo fe, anto no tambaleá, keda para firme. Si un hende ta puntra si tin fluorito den awa, esei ta otro prueba di un lucha largu di gana sèn riba lomba di pueblo ku kaminda bo no tabata yuda e pueblo ku nada i a bin sali na bèrdat ku por fin no hendenan ku ta gana e sèn ei no por sigui gana e sèn mas pasobra no ta kumini pueblo pa tin fluoride den awa. Ta lucha grandi tòg, un lucha grandi ku bo bisa. Ya, tabata lucha hopi hopi grandi, nan a menasá mi di tur sort di manera, nan a hasi tur sort di kos, nan a bisa mi ku si, si no nos ta sera bo bo praktijk, mi di no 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 no, mi ta ser'é awor aki, mi mes ta ser'é, pasobra abo no ta drenta den mi lugá, mi ta ser'é, mi no tin problema ku esei, pasobra mi ta luchando pa e pueblo, anto si mi mester pèrdè mi praktijk, bo por kita hopi kos fo'i mi, anto despues sa mi ta un tiki bruto, pero mi a bisa nan dos kos ku no por kita fo'i mi, esaki, anto mi a mustra otro kaminda. Sí, enton mi kere yama tur hende ta aki ka skucha, ku ora bo ta bo desishon personal, Ami loke mi ta hasi ta hasi e preguntanan kritiko. Mi ta wak afó di Kòrsou pasobra afó tambe tin un semper, afó tambe tin profèser Duits, afó tin esnan ka siña profèser Duits, esnan ku ta guia Kizzy Gerstenbluth, tin otro espesialistanan ku mi ta skucha atentamente. I mi ta hasi análisis di si esaki sosodé, nos mester mira ariba sierto momento éksito. I si tin no éksito, bo tin un problema. I si bo tin e problema, kon bo ta solushoné? I si bo tin problema di komunikashon, kon bo ta konvensé 90% di e poblashon pa por bakuná, miéntras ku bo sabi for di e ponenshanan ku nos a hasi awe ku ta un grupo grandi lo bakuná, pero no 80% ni 90% i e otronan bo tin di respetá. Anto finalmente nos a pone e tema di bèrdat versus mentira, paso a kada kochino le yega su sábado. Rutte di ik zal stinkend mijn best doen pa mi no hasi e kona ku mi a hasi mas. Mester para e gañadónan. Anto e gobièrnu gañadó di rubber stamp e ta on its way out i kosnan lo bay kambia pasobra e promé eksplorashon ku MFK ku MVP a tuma lugá. Knof sabi ku e ta saliendo. Knof sa dje karta ku nan a skibi ku e gobièrnu no por hasi nada mas, ke desir di E lubida ku e rubber stampnan ku tin awor aki den e gobièrnu demishonario aki lo por hasi algu. Anto pa su di malu Aruba tambe ta bai un elekshon nobo. Pa su di malu Hulanda tambe añe ku e partido di mas grandi a resulta ku un bia mas no ta respetá pueblo. Anto ta keda e punto ki dia nos kuminsá respetá e pueblo. Kòrda, bèrdat versus mentira. Finalmente bèrdat lo vense. Pasobra e ta bisa, nos Kreador ta bisa nos, pasobra e bèrdat lo hasi boso hende liber. Anto komo hende liber, bo tin derecho pa para bo posishon. Anto kòrda ku tin un teksto masha klave, no drenta den diskushon, keda ku bo mente trankil, hasi loke bo ta hasi, sea bo ta tuma e bakuna òf no tuma e bakuna, pasobra si no bo ta drenta den kamponan ku ta atakando otro i tin bia e Beibel ta bisa bo, ni maske bo tin rason, no tira bo pèrla pa porko, pasobra nan ta drenta lodo, bòltu den dje, daña tur e pèrlanan einan. Ta nifiká, si bo por spièrta, si bo por duna informashon, pero bo responsabilidat no ta kiko otro ta hasi, sino kiko abo ku bo famia ta hasi. Pidi Dios ayudo pa bo por tuma un bon desishon. Anto, buska hopi informashon, buska hopi informashon tambe Si un kos bai malu, si bo seguro lo kubri esei òf no, i kiko abo mes tori si mester rekurí na ken ku si ta willing pa yuda bo pa bo bai yuda. Danki, felis dia, kòrda meditá, ta momentonan pa nos para spiritualmente ketu, anto hasi nos mes e pregunta, no kiko otro ta hasi, kiko nos mes ta hasi. Nos ta hendenan honesto, nos ta gañadó, nos ta hendenan kumplidó, nos ta hendenan amoroso, nos ta willing pa pordoná, nos ta pordoná esnan ku faya ku nos, pa nos haña pordon di nos Kreador. Nos ta kere den e sakrifisio di Hesus. Kon mi ta mustra mi mes agradesido pa e sakrifisio? Mi forma di biba ta reflehá mi fe? Tin kosnan ku mi tin di hasi otro? Tin kosnan mi tin di hasi mas mihó? Sí, hasié. Anto e ora na final, esun ku ta husga, ku no ta hende, ku no ta Hesus, sino e Kreador, lo sabi di rekompensá esnan ku a para na banda di su bèrdat. Danki, Rudolf. Ta un plaser. Danki abo ku a sigui nos, un grupo grandi. Nos no ta hasié pa hopi hende. Danki ku boso tabata tei un bia mas. Aki nan ta bisa danki, señor Tico Vos i dòkter Rudolf de Wit. Tremendo programa. Amen. Kere sirbi. Amen i danki awe. Nos ta kontentu un bia mas. Nos ta kaba. Nos kaba ku un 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 kansion, let me wak, un kansion, un mazurka. Pasobra bo sa ke mi ta gosta sèt, sèt a yega i pone palabra na mazurka tabata instrumental, típiko Santa Rosa, tur e piti típikonan ta baila e mazurka, tende un mazurka aki. I ku esaki, saludo pa mi amigu Seth Wright, danki pa e bunita komposishon aki. Seth Wright i su amigunan den un mazurka pa nos. Impresionante cada vez o tempi volve florecer, un magia inmenso extender pa creador su man divino cada vez cubo aparecer. Luna su esplendor clarea, da un realce pa el lugar, camina su raíz apega y ribe punto igual alfiler. Bota pariba copa sagrá, un ripara pa tur bista, bo beyesa y puresa, dama di nochi di luna e creador. Impresionante cada vez o tempi volve florecer, con magia inmenso extender, va creador su man divino, cada vez cubo aparecer. Luna su esplendor claría, da un realce pa el lugar, camina por ahí se pega y riba punti un alfiler. Bota carga bomando sagrá, un ripara pa tu vista, o belleza y pureza, dama di noche di luna y amor.